Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa ṭha tu hringhran. Tuzan zong hi bantuk Bawipa thangṭha khawhnak caan ṭha a kan zangfah caah Bawipa min thangṭha si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Hi bantuk Bawipa nih a kan dawh i a kan zangfah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan zangfahmi hi a sunglawi tukmi Bawipa dawhnak si. Tuzan zong kan thinglung, kan nunnak, kan zeizong Bawipa pe ko hna usih. Hallelujah! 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 Bawipa nih sungpah na co ko seh. Bawipa ṭha to hringhran. Hlahruaitu pupik kai ding myo zetung tu zong pupik kai ding ah Bawi Khrih min kan i sawm hna. Bawipa Jesuh hi thangṭhat chinchin ko hna usih. Bawipa nih damnak a kan pe, lawnak a kan pe, hnangamnak in a kan hruai, a zangfahnak chungah a kan lupi. Tuzan zong hi bantuk thangṭhat khawhnak kan zangfah caah a dawhnak hi a sunglawi tuk hringhran. Sungpahnak vialte amah ta si ko seh. Kan zapi te kan dia tuan hna lai. Hallelujah. Voi sri kan va kan au ta hna lai. Cun voi sri kan au dih hnu ah kha kan pung hruainak ding caah cathiang kan van rel lai i cu dih hnu ah kha ka hi ka nu nih a hrang thawt thla van cang lai. Mah cun kanmah le cang ning tein diak khawh kha Bawi Khrih min kan van song hna. Kan thinglung Bawipa pe hna usih law. Hallelujah voi sarih au hna usih. Hallelujah! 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 Cathiang kan van rel lai. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna tiah a ti ṭhan hna. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih sungpa na co ko seh. Tu cu hrangthawk thla hung cang hna lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. A dawtnak le a vel he a khatmi kan biakmi kan Pathian kan Bawipa a hmasabik ah na min thianghlim hi thangṭhat in ko seh. Amen. Bawipa a tling a tlak lomi dawt tlak lo zong na kan dawt i kan umkalnak cio le Bawipa kan tuah kan ṭuannak cio lam na kan hruai tu zan caan ah mi sin hruainak in Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha sunglawi tukmi zong kan hmuh ṭhan caah na sinah lawmh bia kan chimmi na min thianghlim kan in thangṭhat. Bawipa Pathian ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak chungah na Thiang Thlarau thianghlim in kan telpi law kan tuahsernak vialte kan thlacamnak Bawipa hla thiang kan saknak na fapa a chim laimi thawngṭha vialte cungah na Thiang Thlarau thianghlim in nangmah nih i phuang law Bawipa pumpak pakhat cio kan caah kan nunnak ah lam a kan hruaitu le tuah ding ṭuan ding vialte kan theihnak le kan hmuhsaktu si khawh nakhnga nangmah nih na vel kan hrawm law kan cawlcanghnak vialte ah nangmah kan umpi law na sunparnak caah nangmah nih kan thang hram ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thianghlim chungah kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Ni sarih chung rian a ṭuanmi si hna seh, kan fale an siangkainak zong siseh, Bawipa nih damnak he lam a kan hruai i tuzan caan zong ah hi bantukin Amah thangṭhat dingah caan ṭha caan sunglawi a kan peh ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Atu cu lungtho thanuam tein Khrihfa hlabu 352 kha kan i hrawmṭi hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah ka sa lai, ka dawtnak zungzal. Choka changa zungzal hring po duto ka kazing nimhe kung le ting tele po siu pa lu nge ti po zong pe ka reng then na che le ka ung ka chang na che le ta ma ta ming khem ung khu lang mo thu choka atu zen zong bi po ma le hi tha po na ma pi thang choko po chen cho na sen ko chu bi po chalong na ka ming ka thang cha Duto ka kazing na du po na so ti zong ta na ma bi thang chau ta ka chu ti le ta ka pung polong chang le ta na ma ti tha chuan bi po so nge ti po chung tan ta bi po tio shen tan chang se bi po na me bi po tangka thu long me kung le chong ti ti ka ti ko bi po na ma chem hang ko me lo Atu zeng te bi po a che pi tu zong ta hela ta na ma te pi chin zong an no chi long na bu na tung ki long thi a che pi khü le pu so le zong hela na ma pi lun thing long hi khü na pu na ta lung chung le reng se ke a tang le pu ka che nong bi po na ma he kung le ka che pi thina sang chang ma tang tu ka bi po su khura min zong su na ka che he ka khazing. O ti a thiang kan i hrawm ṭi hna lai. A thiammi nih nan ṭhutnak te khan rak ka sakpi ve u ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Zangfah tein hla. Vawlei cung chawva sui le ngun lungtling tein na khong cang maw? Asile na thlarau caah zungzal nunnak na khong cang maw? Vancung hnangamnak na ngei maw? Vawlei chaw in cawh kho lomi Vawlei hin ningin co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl. Siseh na fanu na thlo maw? Inn le lo ṭha tampi na kawl. Siseh na fapa na thlo maw? Vawlei chawva sui ngun si lo. Fanu fapa ko cang u sih. Vawlei hin ningin co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. ngun tampi cu na kawl. Siseh na nupi na thlo maw? Hnipuan ṭha tampi in na khat. Siseh na pasal na thlo maw? Vawlei chawva tu a tling ko. Siseh na Pathian na thlo maw? Vawlei hin ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeidal a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kal law nang caah caan a um ko. Vawlei hin ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeidal a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kal law nang caah caan a um ko. Atu ah kal law nang caah caan a um ko. Atu ah kal law nang caah caan a um ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu kan zapi tein thlacam ruaṭinak kan ngei hna lai. Kan rang ca zong siseh, cun Khrihfabu ca zong siseh, cun mission ca zong ah fakpi in thla kan cang hna lai. Tu cu Bawipa sunparnak caah a dia khomi vialte dia hna u silaw Bawipa sunparnak caah voi thung hallelujah kan au lai i cun kan rang caah siseh, kan miphun caah siseh, mission caah fakpi in thla kan cang hna lai. Tu Bawipa sunparnak caah hallelujah voi thung au hna u silaw thla cang hna u sih. Hallelujah! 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 Amen, amen. Hosanna, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ka Pa Thiang Thlarau Jesuh. Ka Pa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sungpa na bia tai na ta si ko seh. A liangngan bi Bawipa Jesuh Thiang Thlarau. Ka Pa na mi na fa na Bawipa, hallelujah, na mai ah kan tling hring lo. Sual ai khami kan si. Ka Pa, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Hosanna, amen, Hosanna, hallelujah. Tia thlarau kan mong sang lo, kan mong sang ko. Ka Pa, hallelujah, na mi na fa nai ka Pa, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa, kan rang ni Bawipa nangmah he tuk. Jesuh nangmah nan he bak. Ka Pa nangmah lawnglawng hi bochan aa tlami Jesuh na si. Ka Pa na kan i bochan. Kan randang na ding cha cu Jesuh nangmah lawnglawng hi Bawipa. Ka zangfah hrang ko Thiang Thlarau. Ka Pa ti hale rawt. tlung dih lai Bawipa nangmah fumi le nangmah kawmi kan si khawh nakhnga Bawipa kan zaangfah ko. Ka pa kan ram chungah Bawipa a reithei ni vialte kan thei piak hrang ko tiah na sinah thla ka cam. Ka pa cu lawng si lo Jesuh hallelujah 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 hallelujah. Ka pa kan Khrihfabu zong nangmah lawnglawng hi kan i bochan. Nangmah lawnglawng kan i bochan. Hallelujah ka pa hallelujah. Thiang Thlarau kan zaangfah ko. Ka pa kan zaangfah ko. Kan zaangfah ko. Bawipa kan zaangfah hrang ko. Thiang Thlarau. Ka pa kan Khrihfabu zong nangmah na herh tuk. Ka pa hallelujah pastor le vialte zong hallelujah nangmah nih Bawipa hmuka le dang nunnak vialte zong nangmah nih hmang hrang ko law. Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa an nunnak chungah Bawipa nangmah nih bia chim hrang ko tiah na sinah thla ka cam. Cu lawng si lo ka pa hallelujah department vialte Bawle ministry vialte zong Bawipa nangmah nih na rianṭuannak chungah hallelujah Bawipa Jesuh nangmah nih thlahmi na mi na fa kan si mi zong Bawipa kan i theih khawh nakhnga Jesuh nangmah sinah Bawipa kan nunnak vialte hi a pek khotu na mi na fa kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau kan nunnak chungah bia a chingtu cu nangmah si hrang ko tiah na sinah thla ka cam. Cu lawng si lo ka pa hallelujah hallelujah. Khrihfabu nih ka Pathian mission thlami vialte zong na rang a kawk khawhnak ha Thiang Thlarau nangmah bawm kan in sawm. Thiang Thlarau nangmah nih umpi hna law am hmu ka le dang nunnak vialte nangmah nih hmang hrang ko tiah na sinah thla ka cam piak hna. Cu lawng si lo ka pa Khrihfabu chung zongah ka pa hallelujah Thiang Thlarau nangmah sinah Bawipa mission riang zong hi Bawipa hallelujah Bawipa rian ti aa fiangmi na mi na fa kan si chin kho nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa ra co cang hrang ko tiah na sinah thla ka cang i ka pa cu lawng si lo tuzan zong na mi na fa hna nih na sinah Bawipa hallelujah kan ram ca siseh Khrihfabu ca zong ah siseh misen ca zong siseh a dangdang vialte ca thla kan cang aw vialte kan thei piak ko. Bawipa ra cohlang law a ta in tlingter hrang ko tiah na sinah thla ka cam. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Na sapa thawngṭha chingtu na fapa zong a hmu ka le dang nunnak vialte nangmah nih hmang law na thiang thlarau phuang hrang law a ngaitu nunnak chung zong ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan hrang ko tiah na sinah thla ka cam. Hallelujah, hallelujah. Thiang Thlarau nangmah hruai kan het. Nangmah umpi kan het. Nangmah bawng kan het. Jesuh nangmah tel lo cu zeihmanh kan si lo. Nangmah umpi lo cu zeihmanh kan si lo. Na sapa, na fapa, na thawngṭha chimtu zong nangmah umpi lo ahcu hallelujah zeihmanh a ching khomi pakhat hmanh um lai lo. Nangmah nih tepi law, nangmah nih bong hrang ko. A nunnak vialte zong nangmah nih hallelujah ṭhawnnak i langhruai ko tiah na sinah thla ka cam piak. Ka pa kan i lawm tuk kan thlacamnak vialte na duh bang tuk in si hrang ko seh tiah khamtu Jesuh na min thla ka cam ka pa Pathian nung. Amen. Caan sunglawi Pathian nih kan hrawmh ṭhan caah amen thangṭha nam ko seh. Sile kan zahan kan thawngṭha kha kan peh colh ko lai i zahan kha cawnpiak ma ka ka nak ma ka tuah phung dah ka chim dah ka fiang lo ka phung chim ka sau ngai ko. Tuzan hi cu pumh bantuk ah ka ruah lai i a tawi deuh in ma ka chim a ṭhat hnga ma nihin chun kha keimah nawl in cawnpiak um rua lai ta ka rak ruah sual le kan vei la kha kai weekend paoh hi cawnpiak phun in ka lai. Mah ca khan ma ka sia mi dah ka chim ding ha ka ti. Zei khum sia nan mit au kan zoh te hna lai a. mah ning in cun kan kal nan mit au ning in kan kal te ko hna lai ti kha ka van chim duh e. E zahan ah kan chimmi cu Bible na kan cahmi kha si. E Pathian nih hin a pennak ca hin rianṭuan a kan fial tikah hin missional church an ti sunparnak ca nung taktakmi Khrihfabu cu kanmah nih kan lungfiangmi Khrihfabu cu biakinn ṭhapi an sak. Mah cun ngakchia cawnpiaknak ṭha takmi an tuah. Cun music thilri ṭhaṭha an cawk. Praise and worship ṭha taktak an tuah. Cun mi kha hong u ZBC ah ti an sawm hna. E man khan mi kha an rat khawh duhnak hnga kha khe zeitluk ṭhan dah ministry kan tuah khawh lai ti kha an i zuam. Program phunphun kha an tuah, biakinn dawh tak an tuah, e lighting hna ṭha taktak an tuah i minak zong kan ngo dih, mingo zong kan nak dih. Mah tikah cun pulpit hna hi style tak he an tuah i mi tampi hong duh hna seh, hong u, hong u, hong u tiah mi kha an sawm. Mah khakha vawlei Khrihfabu um tu dan si. Missional church timi Bawipa auhnak aw a thei taktakmi pawl cu an Khrihfabu member hna kha thlarau ah nutling patling si ding in an train hna i train i sawm ko hna usih maw, an cawnpiak hna i an ṭhithruai hna i duhsah te ah sang an thlah hna. Mah dih cun khuadang an kal. Mah dih cun rili an lonh i miphun dang sinah thlarau tlau sinah phanmi khi an si tawn. Cucaah cun Bawipa pennak taktak rian aa tlaihmi Khrihfabu cu an fei kha thlarau tlaumi pawl kha an biakinn lei kha fei an hmuah i ra u ti si loin an fei kha lenglei ah chuak. Lenglei ah chuak. Amah chunglei ah pong lo. Mah tikah cun Laimi zong ah hin kan biaknak han phan a um ngaimi cu kan ning halh lo kar te kan i zuam cu Laibu hi. Nanmah Indiana si caah bu ngan pawl in tah chin lengmang ko hna ning law maw, nan pathum kong chim kha si lo khin. Tahchunhnak ah CEBC hna nih cim ṭha tuk an ngaih sual cicet ahcun zia ZBC maw kan si ve lo kan ngei lai hei ti phun. Zia cucu kanmah tluk hmanh si sai lomi ZBC le CEBC nih cim ngakchia ca ngan pian ngei cun zia kan nih ICBC ca te hna cun foi tuk ko ṭung hei ti bantuk. Kan i theih lo kar ah khin Khrihfa biaknak nunphung nih khan kan Khrihfabu hi among among i a donghnak ahcun Bible a philh ti si Khrihfabu nih. Bible nih zeicah dah dirh, zeicah zei rian dah ṭuan seh ti a duh ti kha a ruat ti lo. Chan ti luan ning pi khan a kal ve hei zuak law hi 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 kan biaknak ṭhat ning kha zo ko ZBC biakinn ṭhat ning maw. Hi bantuk hin zophei nan um lio pakhat nan um bal lo cu. A rak um lo nain zophei kan pu hna cu nanmah pawl kanmah pawl kan chuah hlan ah thlanglei Laitlang ah mission rak kal cang i zultu tampi a rak ser cang cu. Mah ca cun hi meiceu ṭhaṭha biakinn ṭhaṭha sak hi kan Khrihfabu hi a dam ngai tinak khi si lem lo. A dam taktakmi bu cu mi kha kan biakinn ah hong lut u, ah kan member a ra ve ko an ti hna lo. An member tu hi ṭha tein biatak in an cawnpiak hna i thawngṭha ca thlahmi bu khi an si. Cucaah cun Pathian rian mission rian kan timi hi kham ti bal kham ra ti si bal lo i a tlaumi hna an tlaunak hmun i kal hnawh kha si. Hi caah ra u tiah kan sawm khawh hnga dingmi ni ah cun tlawm tuk. Keimah man hi ZBC ah ra tiah ka sawm la har ngai lai cu. Kum khat ah voi khat hrawng lawng ka ra kho lai. Cucaah cun ra u tiin hin thlarau tlau tlaih khawh a si lo. An umnak i kal bak hau si. Cun zong kha ka fak nawn tein ka chim. Cucaah cun cu zong cu zei ruang dah kal hau kan ti si ahcun Pathian nih a kan fialmi hi mi zeimawzat nan banh khawhmi kha va banh hna u ti lo. Mi vialte miphun vialte kha sinah khan kal u law chim mu a ti. Cucaah cun miphun vialte cu kanmah Khrihfabu chungtel si rak zong sawm ko hna lai lo cu. Ei duak ko law ka chim ṭheumi cu Laibu Lai Khrihfabu i Chin um he kei cu a duh lomi ka si. Nanmah bu min i zet chinchin hi cu ka duh lo chinchin keimah nawl siseh law cu ka delete nak sau tuk cang hnga. Hei tuak law Nanmah bu si ko caah kanmah le kanmah si ko lungthiang tein chim ning law zet nan but cang rawh hnu cu zet si lomi kha hika hin inn 20 zong um hna selaw hong i pumh har ngai cang cu. Zei nih dah nan member hawi kha a donh cang hna ti ahcun zei nih dah donh hna? Zet nih dah ka dawi hna cu. Cu tikah Laipa hmanh kha hong i pum khawh lo si cun zeitindah Kachin pa cu hon khawh lai? Zeitindah Spain pa cu hon khawh lai? Cucaah cun ka chim ṭheumi cu Laimi hi kan Khrihfabu min hrimhrim he a hme tuk tiah ka chim lengmang. Hi Khrihfabu hi Bawipa nih kanmah Laitlai pawl va humhak ding sawhsawh ah khin a derhmi bu si loin vawleicung mi vialte i thawngṭha chim ding ah a derhmi bu si caah hin si Bible cungah a dir i a ṭuan dingmi khi Bawipa nih a kan pekmi rak si. Kan kong kan bu kong chim ṭheo cu kan nih zong kan nih ṭheo ve zong cu bu kan chuak i min sak ah ka um lo cu. Min sak ah ka um lo i kan chairman nanmah bu ka um lio si rua ka ti kan bu min ka sak lio hi maw mi hi nan biakinn hmun pian rak cawk i inn sia te pakhat rak um cu sia thlah tan tuk lio si. Nikhat a vei hra hrawng a veh rua ka ti cu hmun cu. Mah kha inn sia te khan solfa ka chimhter cu. Inn ka bak ah kan hrenh khup. Ni lin lakah. Mah lio ah cun kan chairman pa nih a ka chawnh cu. Ah sia thawng kha tu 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 zarh cu kan bu cu a min sak hau ko. Nangmah le na um fawn lo i zeidah zeitin a ruah ve hnga tiah hon hal an ka ti ko hi tiah official te na ka chawnh. Ah kan bu min ahcun Chin nan telh lo paoh cun nan dua vom nan sak zong ah ngau nan sak zong ah pei ka ti lo hi. Chin nan telh lo hau. Zeicah? Chin kan ti si ahcun kan inn pawng i a ummi ka Chin hna ka zeitik hmanh lut kho ti lai lo. Karen zong lut kho ti lai lo. Mirang zong lut kho lai lo. Zeicah? Kan si te nih khan chuih hna lai. Chin ti zong ahcun zei Hakha Thantlang peng kha kan ṭhu ko Zophei hrawnghrang kha maw Chin ti zong he i sak ngam ding zong kan si tuk lem lo cu. Cun Chin hi um ko seh. Kai chim duhmi cu Chin bu min paoh kha ka van in soi hna si loin Bawipa nih a kan fialmi Khrihfabu cu amah i a pum si cu. Khrihfabu cu Khrih i zeidah si? A pum si cu. Khrih i a pum khat kan si tiah a cawnpiakmi hna nih khan kan min te hna le kan lungput te hna nih khan kanmah phun a si lomi kha a va dawi hna cun hmaan ti lo cu. Zeicah? Nanmah i nan banh khawh zat kha va banh hna u te Bible nih a kan ti lo. Miphun vialte kha va banh hna u te rian a kan fialmi si. Cucaah cun tu hi pengtlang budir zong hi um ngai ko biahlei ka chim ta tu hi cu mu kan topic si lem lo. Nan pulpit a ngan pah ve ca hin biahlei chim zong a ṭha pah ko rua te ka ruah. Zeilo ah khin pengtlang bu i cawnpiak ka kal caan ah khin ka chim ṭheo tawnmi cu a zeiti awk ṭha hlah nan dir i nan dir laklawh cang ko e. Amah belte cu nan dir i nan hong dir hnu ah hin pengtlang thluak in maw nan Khrihfabu hi hruai cicet lai u ci a ruang cu Khrihfabu hi pengtlang thluak in hruai ngah lo. Caah Khrih nih a thisen in a cawkmi bu si. Nan min nan sak ko zongah nan min ning in nan kal sual si ahcun nan lo lai hi ti kha dawtnak thinlung taktak in ka chim ve tawn. Tahchunhnak ah nanmah bu hna he Z aa tel caah hin nan fanau vialte he Khrih zultu ser loin Zophei ṭanhtu siter fawi te cu. Zo lo mei? Jesuh nakin zophei ṭanh fawi te. Mah ca cun kan bu min na Chin um tik zongah Mirang pa ser ti lo in Chin kan um phot cun za. Khoika bu ka kal dah lio dah sia minak pa pum ve cu. Minak pa pum ve samker nawn pi khi si. Lai holh zong thei lo mino cawnpiak ra ve. Yama mi pa ho dah si ka ti hna i a kan hawi pa si ra zungzal ko an ti. Mah cucu an pastor pa nih khan a ka chimh cu. A ya ṭhat tuk ṭung minak bak nan bui rat pengmi mino pum kha pum peng ve an ti. Ya ṭhat tuk ṭung ka ti. An pastor pa nih a ka ti sia thawng kha minak pa kha a pum lamang i dawkaw kan EC pa pawl he an siarem lo i kan ratter a ṭhat hnga ratter hnga lo te voi khat ca agenda an ceih ti cu. Minak he ruah lo pi zong a kan kah sul len ti. An lungchung tein an hei rem lo cu si lai lo na khan an sia rem lo cu. Ngaingai cun Khrihfabu ah hin minak pek mirang pek kala pek mi zei paoh hong i pum ding ah Bawipa nih a dirhmi bu si cu. Hi ca Khrih a pum khat simi paoh ra ding kan si. Cu bel hei ka van peh chan cu kan min a hmet tuk ruangah hin mi vialte sin i thawngṭha kal kal in thawngṭha chim kha kan tlolh sual lo dingmi kha Bible mit in kan zoh si ahcun a biapi tuk. Mah ting han ka chim bang Khrihfabu i a va pummi fangfang member ser si loin zeidah va chuahter hna u ti Khrih zultu va ser hna u. Zultu ser hna u. Train others. Midang kha zultu ser kho ve ding in cawnpiak hna u. Cucu Pathian fialmi si kho. A nawl ngai ko u ti khi si. Vawlei cungah hin minung phun hnih lawng kan um an ti. Phun hnih lawng. Pakhatnak cu thlarau tlau le a to lai theihthiam ning kan chim si ahcun hell tla ding hnga ding mi le van kai hnga ding lawng kan si vawlei han phun hnih lawng kan um. Kan vun te hna kan yawng te hna le Chin le Lai a Zophei a kan i timi te hna hi cu regional si cu hmunhma hmunhma si miphun si lo. Thlarau mit chin si minung phun hnih lawng kan um. Pakhatnak cu thawngṭha lo hell tla hnga dingmi le pahnihnak cu thawngṭha thei cang i zungzal nunnak co hnga dingmi phun hnih lawng kan si. Mah ca cun Khrihfabu rian cu zeidah si kan ti si ahcun a tlaumi hna sinah khan Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kan chimh hna lai. Khrihfabu a rian a tlaumi hna sinah zeidah kan tuah lai? Kal in Jesuh dawtnak thawngṭha chimh ding ah Bawipa nih a dirhmi si Khrihfabu hi. Cun kha a tlaumi hna kha leading them to believe in Jesus. Jesuh Khrih zum ding in hruai ding kha Khrihfabu rian a si. Cu hnu ah cun anmah kha train them to become trainer. Anmah kha mi cawnpiak khotu si ding in va cawnpiak kha Khrihfabu rian si. Mah caah cun nanmah bantuk bu nganpi piangthar bakmi bu zong nih nan herhmi cu Jesuh cu thawngṭha Jesuh dawtnak thawngṭha cu an rak in chimh hna i khuazei maw ah nan piangthar cang. A pahnihnak ah Jesuh cu nan zumh bak. A pathumnak ah zeidah training nan hauh ti si ahcun midang kha zultu a ser kho dingmi training nan hau ve cu nanmah zong hi. Cucaah cun Khrihfabu a rian a ngan tuk. Pakhatnak cu thlarau tlau sin ah zeidah tuah lai? A kal lai i Jesuh dawtnak kong a chimh hna lai i Jesuh zum ding in a ṭhithruai hna lai i kha mitlau kha midang thawngṭha chim kho ding in a train hna lai. Pahnihnak ah zumtu pawl sinah Khrihfabu rian nanmah bantuk thawhlawm thawh zong felmi thlacam zong felmi pawl zumtu hna sinah zeidah tuah lai kan ti si ahcun trainer si ding in a cawnpiak hna lai. To share the gospel and train others to do the same. Midang kha thawngṭha chim ding in a cawnpiak hna lai. Na va cawnpiakmi hna zong hi thawngṭha chimmi an si khawh ve nakhnga phundang kan chim si cun midang kha Khrih zultu si ding a cawnpiak hna lai i a cawnpiakmi hna zong kha zultu va ser chin ding a chimhhrinh hna lai ti khi a si. Mah ca cun zahan ka bia kir ṭhan hmanh ning mu. Lai Khrihfabu kan ṭhanchonak ding ca kan herh bikmi cu midang kha ṭha tein Khrih ah nutling patling sinak ah a hruai kho taktak tu minung tampi tam khawh chung tam in kan herh. Cucu upa bak in kan thok hau. Upa bang kan thok hau. Na tikah Khrihfabu ṭhithruainak ah lutlai kan timi hna cu manager si loin Khrih zultu ser ding ah Bawipa na rak kan khanhmi kan rak si cu. Atu cu kha kong kha kan i cawnpiak lo tikah a donghnak ah zeidah chuak kan ti si ahcun Khrihfabu i hruaitu ṭuan hi Khrihfabu thawhlawm nan han thawhmi te hna tawlrel i inn le lo a tawlrel ding phun thih lo i zohkhenhnak tuah phun ah kan i chuah. Bible na kan timh taktakmi Khrih zultu sernak ah ṭuanvo ngeitu kan si kha kan i philh. Cucaah cun hei tuak law nan bu hna hi minung thong hnih bak hika ah hin Khrih ca i ralkap ṭha bak a chuak kho dingmi an ṭhu ko. Hruaitu pawl nih biatak kan pemh lo sual i anmah rumro kha kan zeisi entertain kan tuah sawhsawh hna kan phiophi peng hna si ahcun anmah pawte an i cawm lai i thi an hngak ko lai. Bawipa sunparnak ca san an tlai ti lai lo. Cucaah cun kan Khrihfabu i kan rian cu kan member thong hnih hi zeidang vialte nakin Khrih caah ka si ti an fian i an nun taktak khawh nakhnga ding ca zong i manh lo i cawnpiak ṭhithruaitu hi Khrihfabu hruaitu vialte. te i minung 300 cu nan um ṭheo lai hruaitu he minung 300 hna i kan rian ngan bik khi khi si ko. Cu ka nolh duh. Cucu zumtu hna sin i kan tuah ding hrimhrim Khrihfabu rian kha a si. Cucaah cun Khrihfabu kong ah khan vong pial ta ning law tuzan hi. Khrihfabu kong Khrihfabu kong kan ruah fatin te Khrihfabu kan tuahmi vialte khi mitthlam ah suai hau e. Ziang kan tuah Z nanmah bu si caah ZBC kan tuahmi program vialte hi zei ruangah dah kan tuah ti kha ruah zungzal hau. Zei ruangah dah kan tuah ti si ahcun vawlei mi vialte Khrih zultu an chuah khawh nakhnga ding caah kan tuahmi pawl si. Cucaah cun Khrihfabu kan hmuitinh taktak youth ministry si zongah nubu si zongah Khrihfa upa si zongah Sunday school si zongah ya kan tuahmi kan tuah ya hi department hi an um kan ti si ahcun kan hruaimi vialte hi Jesuh Khrih sinah phakpi ding ah si ko. Cucaah cun singkirleng na timi lebang cu Khrihfabu ah hin nan hruaimi hna hi Jesuh sinah a phakpi ding mi program a si lo ahcun tuah hlah u ti. Nan tuahmi vialte ruat u law nan hruaimi hna kha Khrih sinah a phakpi dingmi program a si lo ahcun ngol ko u. A ti. Zeicah Khrihfabu i rian cu zum lotu hna kha thawngṭha chim i Khrih sin a phakpi a si. Cucaah cun nan Khrihfabu nan tuahmi thil nih biapi in nan chiahmi hi nan hruaimi hna Jesuh sin i phakpi a si lo si ahcun cucu Khrihfa club sawhsawh ṭhiamṭhiam a si ko. Ka chim ṭheo cu kei hi Kawlram kan um lio ah khan motorcycle i cawk kho hlah ning kaw ka lungfak tuk e. MA ka kai lio ah kan nau le pawl nih hin ka pherh tawn e, nanmah Zophei pawl hi tam deuh a ka pherh mi cun si. Nan bu zong hi cycle mi pa ka bawmh bal mi pathum cu an um ko la. Atu hi mino um na san hong dir ko hnga dah tiah ka ruah. US ka phak khan cycle ka cawk cu nak pi tha taktak Yamaha V-Star an ti. A engine power he Kawlram i kan i cit mi khi 120 si cu, US ka ta cu 650 si. Start zong hin bum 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 te vom bak khi lo. Amah duh pi a vak hnga ding mi khi lo. Cu cit caan zong ngei lo tu ka rasa ka chia rop dih cang nan ka ngaih mi kha ka hna ngam ko. Ma cu Yamaha i cawk ahcun ni cu thin an tuah cu Yamaha club timi um ko, thlakhat ah fang nga rawn si. Kan cawk lio khan mah kha aa tel chih cang. Thla fatin tein kan zuh. An fel ning cu tu lio Khrihfa upa nak an fel deuh Yamaha club cu. Ni fatin zarh fatin te an ka chawnh. Na dam maw? Cycle accident hna na tong sual maw? Nan chungkhar khar hna nan tlamtling maw? Dan ka chawnh peng cu. Ziami hi kanmah pastor nang pei an fel deuh hoi ka ti. Yamaha club ah luh ahcun thih tikah anmah nih kan ruak an vui. Mah ca cun ka ruah tawnmi cu Laimi a piangthar sasai lomi hi ruak vui ṭih ah member an luh i cheuhra cheukhat an chiahmi nak hin Yamaha second hand cawk hna seh thlat fang nga rawn hna seh an him deuh hi ta. Siang na lo i cheuhra cheukhat chiah lengmang check ṭial mi zong zarh hnih chung i sanh. Thlak lai zong i tha ther. Ziahmah nak hin Yamaha rak i cawk hna seh law an ruah an vui hna lai that tuk ko ṭung ka chimh hna lai ka ti tu caan kan chimh hna nak si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin biaknak a si lomi nih an tuah khawhmi paoh kan tuah ve ṭhanmi cu Bawipa nih a duh lo. Bawipa nih Khrihfabu ah tuah hna seh ti a duhmi cu Laimi theihthiam dan cun mission rian ṭuan hna seh ti si ko. Thlarau tlau chanchuah seh law, Khrih zultu ah ser seh law, vawlei mi vialte nih hin Jesuh cu Bawi a si an ti khawh nakhnga ding caah a ran khawh chung rang in rian ṭuan seh ti khi si. Cucaah cun Khrihfabu hi luhmuhzi tuahnak hmun zong si lo. Cun mah duhmi kong paoh ceihpinak hmun zong si lo. Thlarau chanchuahnak kong ceih ding ah Bawipa nih a derhmi bu si. Leadership ka chimnak ah khin ka telh pah tawn in nan theih ko lai pah in. Voikhat cu Laibu pakhat ah ka kal le an pastor pa kha nan live hi cun rak zoh cio lai kan mah zong an theih ṭhan te ko lai. Live in an thang ka chiatnak hna cu tam ngai cang ka thlah ka sia cu rem lo ngai. A hlan cu an min zong ka chim dengmang cu chim zong chim bal cang ning law theih lo si ve khat cu mu. Atu cu ka fim deuh cang. An pastor bak hi dawkaw upa biaruahnak an khumh duh lo cu. Meeting vei hnih an tuah. A vei khatnak kha Khrihfa upa lawng. An tuah an tuah an pastor fial dingmi kha an chah dih hnuah amah kha an auh i voi khan tuah ṭhan. A ṭuan hnga dingmi kha an chimh. Kei ka thlarau nih cun ei cu chim loin ei khawh lo tuk ah a mak i ka zaang an fak tuk an member kha. Tikah cun ah ka dual hna hiti cun nan kal kho lo ka ti. An upa pa pakhat nih a ka timi cu ah siathawng bu hi dang cio ko ka ti. Kanmah bu ca hin cun tite kal hi a ṭha bik ko tiah ka ruah eh ti. An lutlai bik si ko. Nan bu hi nangmah derhmi si maw ka ti. Si lo eh ti. Na derhmi si lo cun na ruah ning in na kal kho lo. Na ruah ning in kal na duh si cun kan pu Kio Luai bantukin bu derh law kan in zulh lai i na ruah ning na kal lai. Khrihfabu nih a derhmi, Jesuh nih a derhmi Khrihfabu ah upa na ṭuan si ahcun Bible ning in na kal hau. Khrihfabu cu na ruah ning na hruai kho lo cu ta nangmah nih cun zei khi dah na hei ruah khawh na ruah khawhmi suhsuh pawng he fon usulaw tlap hnih zong tling lai lo. Ṭial usulaw Lai khal pawl kan ruah khawhmi ṭha ten ṭial usulaw tlap hnih tling lo men lai cu. Kei hna ka ruat tawn ka hngalhmi vialte ka ṭial chun tuah lai ka zei ngai um lo cu Khrihfabu ca hin Sunday school kan kai lai ti hrawnghrang caan kan thiah lai. Cucaan ka chim duhmi cu Khrihfabu hrimhrim hi Bawipa nih zeicahdah a dirh kan ti si ahcun thlarau tlau chanchuah ding bak a si ko. Kanmah contact ka chim si cun mission rian ṭuan ding bak a si. Mah thai hlei ruk hlei riat ah ka Khrihfabu ka dirh lai ti cu mu. Cu ka Khrihfabu cu thihnak zong nih tei kho lai lo. Phundang kan chim si ahcun vancung khua kai lai. Thlarau tlau mi hna kha chanchuah hna lai thihnak nih tei kho lai lo. Thihnak innka nih a tei lo dingmi church si. Cu tikah kan bu nih thihnak chungah kan khamh khotu cu thawngṭha lawng si cu. Cucaah cun kan Khrihfabu nih kan i thawh riangmang i Bawipa nih thihnak thlanmual i a phan hnga dingmi pawl chanchuah dingah a dirhmi Khrihfabu kha kan i thawh riangmang i cu rian kan ṭuanpi lo si si ahcun kanmah duh ning in kan hruai si. Kanmah duh ning kan hruaimi Khrihfabu cu inn le lo ṭha cu chan khat cu a ngei men lai nain keimah ka rumnak cun kum 20 cu a peh kho men ko ruang cu nanmah pawl nan nun chung te cu a peh kho men ko nain kum 30 hi cu keimah cu ka zoom setsai lo atu US contact ah hin atu lio ah hin lar bak mi cu Denver ah khan biakinn pakhat um ko Church Club timi si cu Church Club. Denver an rak i uar tukmi biakinn ṭha pi um i an zor i an i pum ti lo i mirum pa nih cawk i club ah hman ko. Pulpit zong a ning te nan chiah, phungchimnak zong a ning te nan chiah i tatawk langhter i a paw a cawmmi pawl kha an um i zoh huammi pawl kha an kal. Cucu a min ah Church Club an hei ti far ko. US a tampi cang cu. Mah caah cun Bawipa na kan fialmi rian taktak hi Laimi pawl nih atu tein kan pemh i hi thawngṭha aupinak le Khrih zultu sernak ah hin leadership zong nih hin biatak ka aa chiah i aa sehchih i pastor zong nih hin thil dang thil dang nak kong in hi kong hi kan i sehchih a si si ahcun vawlei cung khuazakip ah Bawipa nih Lai miphun hi sunparnak caah a kan hman hrimhrim lai. Cucu lamkhat. Cucu kan i thim ve lo i kanmah ruah ning le kanmah miphun uarci hrawnghrang Khrihfabu hi kan hruai sual si cun church club a chuak te lai lo ti awk he a ṭha bak lo kan ram le kan miphun hi maw. Mino pastor si a nuam tuk i zeidah a nuamh bik kan ti a si cun kan mino pawl hi an piangthar bak. An piangthar bak ka ti tikah kan piangthar cio ko si ta ti. Nain kei hi caan karlak mi minung sin ko mino sin in nun ka cawn ngaimi cu an nih cu meeting meeting sau an rem lo nain an tuah colh. Kawlram rami pawl hi kan meeting sau tuk i kan tuah set lo. Cu kan i dannak si. Mah cun ka mino pawl cu an zumh ah cun kal bak. Kan nih pawl cu kan zumh zong kan kal lem lo. Kanmah ning keu te kan si ko. Cucaah cun za maw za hlah thawpit lak in zarh khat va cawnpiak veve ding tiah cu mino cawnpiak ka huam deuh. A ruang cu an kal bak. Zoh tu he nanmah bu zong ah um ko rua ka ti. Kan nau le tete ramdang i Muslim sin thawngṭha chimmi pawl khi an ka chawnh tawn. Cun US Indiana ka rat hnu cu ka office ah khin an ka leng. Ramdang i an kal lai ah khin thla kan campiak an ka ti tawn. Muslim lakpak ah phung an chim se kan mino pawl hi maw. An kal ko cu tu zong hi tampi an um. A kal ding zong an tampi cu tu he. Nan theih ko mengku mengku te thlacamnak tlang khi va zoh u law upa nak mino an tam deuh cu. ko lai mino. Mah tikah mino pastor si a nuamh tuknak cu nihin ni Khrihfa upa pawl le pastor pawl kan i buaipi mi pastor nih maw Khrihfa upa hi Khrihfabu hi hruai awk si Khrihfa upa nih dah kan hruai awk si ti phun hrawnghrang hi Bible chungah um lem lo hi. Kei hoi hna cu an ka hal tawn ka leh tawn mi hna cu nan bu cu pastor zong nih nan hruai lai lo Khrihfa upa zong nan hruai lai lo Jesuh nih hruai lai nan rian cio nan tuan lai ka ti. Man hruainak nawl kan nei lo Khrihfabu hi. Jesuh nih hruai lai. Na rian te tu tuan. Pastor na rian cu Efesa 4:12 si ko. Na member vialte kha Khrih a rian tu an si khawh nak hnga cawnpiak hna. Cucu na tuah khawh lo cun laizal na bei zong ah zei ngai ngai na chuahpi lai lo hi ti he kana khat cu capo in ka chim ma chun mu. Mi inn kip na len an lung na ton hna zong ah si ka pa thla sung pa cu mi len na fel tuk ee an ti zong ah nan inn chung khorkhar kha Khrih ca i nung ding in an ṭheng ṭung hna lo cu a rian tlolh. Cucu pastor nih tuah ding. Cu kong cu ruat ve sasai lo pulput kong rumro i buai i a yawng kong hna i pastor tam tuk i ceih a um sual sia cun kei cu ka duh sasai lo. Kan biakinn khi keimah nih architect he an sak lio ka um ngai ve. A yawng he an ka hal tawn e. Ai biakinn kan i pumh khawh cun za ko ka hei ti. Sinain design thiam mi pawl cu va thlak zong pei tuk lo. Ka hei chim duhmi taktak cu biakinn yawng kong kha si lo khan pastor kan rian taktak cu kan member thong hnih hi zeitindah Khrih a rianh khomi minung ah an i chuah lai ti kha fakpi in ruah plan suai i cawnpiak bak kha kan rian kan bik si ko. Khati i kan i cawnpiak i nu le pa kan in cawnpiak hna nan fale nan cawnpiak hna nak cun pei thlarau lei ah cun kan ṭhang lai i vawlei cung khuazakip ah a kalmi bu ah cun kan i chuah lai cu. Ko lo maw? Cun cu step cu kan ngan kho lo cu. Zeicah kha bak kha Pathian nih Khrihfabu a deuh chan hi si ko. Cucaah cun Khrihfabu i kan rian cu kan tuahmi vialte si zongah leading minung kha kan hmai ummi vialte kan member vialte le kan pawngkam ummi minung vialte Jesuh sin i hei phakpi te khi dakaw zumtu Bawipa na kan fialmi rian ngan bik cu si ko cu. Cucaah cun fulfilling the Great Commission an ti. Zumtu le Khrihfabu i kan nunnak, kan umchan, kan hmuitinh taktak purpose cu Bawipa nih a kan fialmi rian lian ngan kan nunnak caan tawi te chungah a tam khawh chung tam i tlamtlinh te khi si ko u le nau hna. Pastor kan rian lawng si lo. Khrihfa upa an rian lawng si lo. Mi vialte kan nunnak hi Jesuh nih a kan fialmi vawlei mi vialte nih thawngṭha an theih i Khrih zultu an i chuah khawh nakhnga ding ca i Bawipa nih nunnak kan zuahmi khi si ko. Ka rat pa khan phungchim ka ngai cu. Atu nan biakinn le kan inn he minute 7 lamkal si ko, minute 7 ka rak ngai manh i Where is Michael Jackson ti pakhat pa nih mu. Michael Jackson nan timi pa kha khoika dah um cang ti. Michael Jackson nan thei ko lo maw? Michael Jackson a lar ning hi cu zephai tar pawl zong an theih dih cu. Cong sawpawm an ti Michael Jackson kha. Lam a thiam tuk an zoh an zoh ai cang thei balang ba an ti. A fi tuk tikah maw. Nin phungchim pa nih cun khoi nan Michael Jackson kha ti. Vawlei ah kha a rak rum bik ko lo maw a ti. America ram ah inn ṭha bik rak ngei ko lo maw a ti cu. Nin khoika dah um? A um lomi pi khi a rak dawi i ka hmuh rua ti a hmuh a hmuh taktak lo cu. Zeicah a um lomi pi rak dawi cu. Vawlei rumnak te hna, vawlei minthannak te hna, vawlei biakinn ṭha te hna hi a um lomi pi si cu. A tlau ṭhan ding lawng te si. A um taktak mi cu zungzal nunnak co dingin Bawipa nih amah a mui cuang in a sermi minung vialte sin i thawngṭha kan chim i vancung an phakmi rian lawng khi a um taktakmi rian si. Cucaah a pemhmi hna nih cun inn ṭha ṭha an kawl lo i thlarau tlau tu an kawl cu. A pemhmi hna nih cun vawlei rumnak kha an kawl lo i thlarau tlau tu an kawl. Cu tikah Pathian nih talent a kan pekmi a tam cio caah ka chim ṭheumi cu rumnak nan kawl zong hi kawl bak ding si zeicah Khrihfa hi rum bak ding si zeicah rian ṭuan awk a tam tuk. Amah belte cu Khrihfa rumnak kan timi cu kanmah ca hmang ding ah si loin pennak a kauhnak ding ca a si. Brian Kulh an timi pa hi catial thiam tuk i Khrihfa cu kanmah rum hau lo tiah phungchimmi pa si. Ca tial ciammam i million 300 ma si 30 dik hmu ding si. Mirang cu nan theih ko hna hi mi hmai zoh lo hmang hna kaw interview an va tuah cu ya nang kha pianthar ding si lo tiah chimmi na si ṭung. Nihin ah tam tuk na ngaih ṭung lai khua na chiah lai. Brian Kulh na timi hna cu nan ngaihchia hlah u, nan thin zong phang hlah u. Catial thiamnak ka pemi hi Pathian a si i hi catial thiamnak a ka pekmi zong hi thlarau tlau chanchuahnak ca hmang ding in a ka pekmi si caah ti. Kei cu catial in ka hmuh laimi million 30 hi ka bank khong a lut lai lo, thlarau tlau chanchuahnak mission khong a lut lai ti. A tangka income hrimhrim kha amah bank khong ah khon nek lo. Mission ca khon nek si. Cucu cu bantuk mirum cu num cu vawlei ah hin maw ka chim theo. Hika hin nanmah India han lar taktak mi one mission nan um cu ke Fry Fry Road ke zeilo hika Meridian le 31st la kare Fry Road ke nan mong se cu hilai nan kal cu orlei kam te sala kum za la kum riat mission nan tuat nak si cang. Ma khi Dallas kum lio then ko tuk mi sin ha ko connect kan nei cu. US ka ka Indiana ka rak phang khan an president pa kha a di ne atu hi cu Ohio a thial cang. Ma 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 hna cu an rak ka leng ka va leng ve hna. Voikhat kan rak ka leng ṭhan i chuncaw kan ei hnik i kan GS pa le Dr. Charlie kha i manh ve hna kaw an chuncaw ei ting atu sik ten ra. Dr. Charlie nih khan Osala an director pa nih khan CBC USA hi kanmah he phatna tuah ko a kan sawm lengmang cu. Mah kha ka tam mah khan Dr. Charlie nih timi cu nan sin kan luh ahcun zeidah tangka kan thawh hau ti. Kan ni lai bu cu phatna kan tuah lai ti paoh ah tangka thawh hau sual lai ti ka phangmi kan si cu. Mah tik cun Dr. Charlie nih khan amah Charlie cu si lai lo faw. Zeizat dah kan thawh hau ti. Mah pa nih timi cu kanmah he phatna si hin tangka thawh hau lo ti. Nan kan bawmh khawhmi tu nan kan bawmh lai i kanmah nih kan in bawmh khawhmi hna kha kan in bawmh ve hna lai ti. Dr. Charlie nih cun zia cucu nan phatna pawl nih tangka an thawh lo i nan nan mission rian cu zeitindah a nun a ti a hal cu. Ah chim kan duh lomi na kan hal e ti. Nain upa nan si caah kan chimh ko hna lai ti. America ram ah hin Bawipa ca ka rum tiah a zummi mirum an tam tuk ti. Ka rumnak vialte hi Bawipa ta si tiah a zummi an tam tuk e ti. Example in pakhat tein kan chimh hna lai ti. US i thlalang vialte a ngeitu pa hi um ti cu. Thlalang company ngeitu pa maw. Mah mi pa nih hin a lung a fianmi cu kum khat kan chungkhar nunnak ca hin ting khat lawng kan herh ti. Thlalang company kan hmuhmi tangka vialte hi kan herh bak lo e. Bawipa nih a kan pekmi khi a si ko e. Amah ca hmang ding khi a kan pekmi si ko caah hin kan ngeihmi kan company a miak vialte hi nanmah one mission nih hmang uh a kan ti kan hmang cawk lo ti. Ca cun nanmah miphun zong hi Bawipa ca ka rum tiah a pemhmi nan um te ko lai e. Ka mitthlam a hong cuangmi cu hi Pu Biak Cung te pawl rum deuhmi nan bu mirum pawl an hong cuang cu e. Bawipa ca ka rum an ti tikah an ngeihmi an inn lo pawl an van pek te lai ah sia thla he ca mir bak an mir te lai. Nan bu arzuar vialte arzua vialte khi isi dawr ngeimi vialte ka mitthlam an hong cuang he. Laimi bak hi dakaw million a ngeimi kan tam tuk cang cu. Mah tik mission director khong sin hun ka fiang mi cu Lai mirum pawl he Bob a chim bantukin khan Bawipa ca ka rum ti an theih i an susi bak i an hmuhmi check khi anmah bank khong a luhter loin mission a khong i direct a luh te tikah hin cun oh Laimi hi kau taktak in rian kan ṭuan kho ti lai ti ka ruah cu. Unau hna mirum nih hin an lungfiang hna sehlaw hitin ka nun chan cu kum 60 te lawng si kaw kum khat ah hin dollar thong 60 hrawng he US ah hin nunnak he a za ko ti si nanmah chung cio zong kum thong 60 cung nan hmuhmi paohpaoh khi mi va pe dih ko nan herh lomi si mi khi nan bank ah nan chia nan hna ngam sawhsawh zeipi an an ṭhat hnem la lo nan paw an por emergency nan kal si cu million dih hoi ko a zawh ṭung lo aa lak lo. Cucaah cun me te ka i rin law law 60 tang paoh khi ei law a cung paoh khi hlu cucu a kal lu so zeihmanh pei lomi si US ram hi mu. Nan bank ah tangka um cun nan zoh nan ngiat nan va bih thul rak tlau hnga ma nan ti herh lo ah nan pa he lam nan si lengmang. Dallas kan um lio kan naupa pakhat popor cu khoi ah kan kai nak ah popor siathong ka va tin emergency pei ka phak cu te thaizing kan i tong. Ah ka dua tlangval pi papor e emergency phak cu ka te zeitin si a bil le lam tam lai lo ma ka te. Hmai thla bil han kuat cu sia thong na bia kha hman ah. Zan khat ka paw ka porh kha ka vong kal ka paw an hmeh luk lak i zei ngai zong an kan tuah lo nazi pali zei si dik an ka din i pali hngak an te ka hngah na bil hong phan cu thong hlei hnen te paporh a man fak bik salai ti cu. Kei ka chim theo tawn mi cu US ah hin 1 million nan i khon zong ah khin paporh luk lak khin na di ko cu US 1 million he. Ko lo me. Nan nunnak ala India Indiana le bang cu he in man foi ko. Mer zuai in nan kan zau in nan in man foi cha si cu me he. Nan tha he nuam e. Nan lahkhah nih le tam. Cu tikah nan chungkhur kar khuasaknak he Indiana hin kum khat an thong sawm li pin hau lo te kai man ka ruah ko. Mah cung nan hman mi paoh khi hak kau bia nan hei sam hman sawsawh mi khi sin ka ruah ko. Hei chim duhmi cu le nau hna kan rumnak, kan damnak, kan ṭhawnnak, biachim kan thiamnak, bawlung chuih kan thiamnak vialte hi Bawipa nih a kan pekchan taktak cu hi The Great Commission timi thlarau tlau chanchuahnak rian i hmang dingin Bawipa nih a kan pekmi si. John Piper nih cun na thluachuah vialte hi khi zawn ah na hman lo paoh cun sawksam a si ti. Cucaah cu anih nih cun chawva ti hman ti lo na nunnak hi sawksam hlah. Na nunnak hi mah thai 28 hleikua pakul lim ding ah dok Bawipa nih talent an pek. Tahchunhnak a kei hna kha biachim khawhnak Bawipa nih a ka pek tikah hi ka biachim khawhnak hi insurance zuarnak ah hman i nanmah vialte hlen dihnak ca cun ṭha ngai men lai cu. Sinain Bawipa an duh lo kho men kha kha. Caah phungchimnak ca hmang ko tiah ka ti men lai cu caah kan nun chan kha thawngṭha kauhnak ding caah holh ding in Bawipa nih a kan chim cu. Mah tikah mino cawnpiak pah in nu bu upa le min upa cawnpiak paoh ah ka chim tawnmi cu nan fale phungchim hna u kan ti hna cu. Tikah nan ka leh tawnmi cu siathawng phungchim cu kan thiam lo hin cu nan ka a hlan cu leh awk kan hngal bal hna lo ma kha voikhat cu ca ka rel le bilhul cauk ah hallelujah tiah thangtang ka au mah kong cu chim e Khrihfa sau nawn a si cangmi phungchim kan thiam lo tiah a timi paoh cu mi kong ceih nan thiam maw tiah va hal hna tiah nan thiam maw ka dual nan Laimi mi kong ceih kan theih kan thiam ning cu thlauh bak dok kan hau nanmah bu le bang he cun nan i thei dih zo law zeitluk in dah nan i theih tiah cun nu parte bank khong han cu zat um lai ti nan khat hman khawh cu an pa khi thlakhat ah thong thum hu amah hi amah cawl ten cawl le kan ruah na thlakhat han thong sari hrawng hmu lai an tu va hi thong hra an hmu i sokolo mai nai kha lai lei ah ta inn pakhat sa na ko ting hnih an di an ti tu kha an bank ah khin thong hlei ruk tan dawh si ti dawk kan i theih cu Kan i thei dih. Bilhul nih timi cu thawngṭha chim ka thiam lo ti a timi cu ti mi kong ceih na thiam maw ti hal hna law ti. An thiam ko ahcun ti thawngṭha chim cu Jesuh kong ceih si ko e ti va ti hna law ti. Ziah mi kong tu kha Jesuh kong nakin ceih an huam deuh ti ahcun anmah kha an rak dam lo ca si ko e. Ya Khrihfabu ah hin Jesuh kong nakin pastor kong hna kan ceih deuh Pu Biak Cung kong hna kan ceih deuh si ko lo maw? Atu le lek amah chairman chuak ko hei ti phun in kan zai. Jesuh kong tu ceih deuh ding kan rak si cu. Cucaah kan hmur hi discipleship cauk ṭial ta pakhan nih nu hi an kan cawnpiak tawnmi khi si ko. Pa hi nikhat ah biafang thong hlei nga an chim i nu hi thong 20 an chim. Siathla nih a kan cawnpiak i dok amah kong kha. Mah ca cun nu cu ning ani tiang hi a hlei thong nga in chim an hauh caah hin zaiter hna u ti cu siathla nih. Ning ani tiang zai hna seh, zarhtani zarhpi zai ngah ti lo. Bawipa ni si ti. Mah nih kan cawnpiak mi si atu zan zong um seh ka chim ko lai. Amah um lo thawng ka chim mi zong si lem lo. Mah i discipleship cauk ṭial pa nih cun nikhat ah kaa thong hlei nga a chimmi nu nih hin dakaw ti Pathian ṭhatnak kong kaa khat hmanh an chim lomi hi a poi cu. Nikhat ah bia kaa thong hlei nga a chimmi pa nih dakaw Pathian ṭhatnak kong kaa khat hmanh mi sin an chim lomi hi a poi tuk cu he. Hei caah kan nunnak hi hi Jesuh Khrih fialmi rian lim ding ah Bawipa nih ka hmur ka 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 lei ka dang ka thil ti khawhnak vialte a ka pek ti kha u le nau hna kan rak fian lo caah a si. Cucaah cun pumpak kha kha si bantukin Khrihfabu zong hi zeidang bria Rian ṭha ṭuan awk tampi a um men ko lai na a ṭha bik rian bik zong si lo. Bawipa nih ṭuan ding bak a fialmi cu thlarau chanhchuahnak rian ṭuan seh law a member vialte zong hi thlarau chanhchuahnak rian ṭuan ding in training pe seh ti kha Khrihfabu hi Bawipa nih duhmi si ko. Cucaah cun a biapi ngaimi cu counting the cost an ti. Hi mission rian caah nung ding in ser kan si, tlanh kan sinak ah hin a man hi ṭha tein zeizat dah dih lai, zei zeizat dah man pek hau ti kha fiang tein theih khi a ṭha. Zeicah hi rian ṭuan cu ti John Piper nih cun hi mission rian ca hin a ti na tangka hlei hrawnghrang na caan hlei hrawnghrang kan hei pek ding si ahcun zeitik hmanh aa lim kho lai lo ee. Cucaah cun hi mission rian caah hin nangmah nunnak siseh, na innchungkhar kha nan family nunnak siseh, nan risk ngam hlan lo paohpaoh cu hi rian hi aa lim lai lo hi. Mah tikah kan nih he Carson siangbawipa te an phak ni kha atu he za le kum 20 le kum nga sok te thaizing he nan nih cu nan thiam ngai ka ti he thaizing mission Sunday nan tuah mi he mi he siathla nih an tuah pi theo hna lai siathla he tlu awk that lo nak cu mah bantuk kuat tete hen si cu a kan tei ngai te ani he mah kong rum ro he ruat te phungchim kong drama na ruah tal lo te vei khat zong ka ti bal cang thiam ngai mah bantuk ni thim ka maw CBC zei man kan thim ding si ka ti me he mah belte cu ICBM kan thok ni kha cu lai si caah khan mah ni khi kan mah ni kan va thim e kan nih cu Carson siangbawi te nih an kan rat hnawh mi kan si atu tiang te kan i uar bik mi biakinn cu HBC si ko Hakha lung biakinn pi si ko an mah bak nan sak mi si Mission kong ka chim zong ah hin Laimi cu kan duhnak ahcun thlakhat ah 50 hei kuat i hmai kum bak ah khin thlarau thar khi an tlaihmi hna khi a leh in i let hna selaw kum chin ah khin lungbiak an phun bik khi sa hna seh ti kan duh cu ngah lo ti khin Carson siangbawipa te nih hin kanmah Laimi hi lungbiak in an sak tiang bak khi an kan um hnawh. Cun Hakha Pidawta sianginn khi Athaka tung khi mah an sak tiang khan kan um hnawh. Atu AKP clinic timi sizung an sak tiang khan kan um hnawh. Bible sianginn CCC kan ngeih tiang kan um hnawh cu. Sau taktak an kan um hnawh si. Mah cucu Carson te cu nan theih bang Carson te cauk kong Mirang pa nih cauk ṭialmi ka zoh i mino pawl cu ka piah tawn hna cu PowerPoint in. Hi nan ṭial tiah cun taklawng in a ummi hna miphun sinah an kal caah khan ti an nu nih a zoh hna an ning a zak i ti an ning a zak i kha khan ha pawl nifatin te hmuh ding zong kha a si a rem lo i kan pa hi mi hna sinah kan um kho lai lo ti a ti ye ti Mirang nih zeitin dah ruan var ṭial ve cu ka thei lo a tawinak in cu a luan ciami kum zakhat ahcun taklawng in a ummi miphun kan si ko cu. Kha hna miphun kha dakaw zungzal ruahchannak kan ngeih khawh nakhnga ding caah Carson siangbawipa te nih cun Kulambat Junction nih an inn khi an kaltak i an family an risk an ngeihmi vialte an kaltak i Pacific Rili an hlan vanlawng um lo cu Pacific Rili tilet lak ah kaw thla hnih van rauh thla thum an ra India ah India Kawlram zong motor um hoi lo i ral dohnak motor nan tlung cu Kawlram an hong phan Lairam nemmam cu lam zong um lo an hong kai i lungbang in rang kal kho ti lo i lungbang tiang na ken mi thil vialte zong kha ṭhumh tak hau hoi a taklawng pin pei Hakha hong luh cu an ngeihmi vialte khi an kaltak bak si Pathian sunparnak caah an kaltak caah dawkaw u le nau hna nihin Laimi nih hallelujah kan au khawhnak hi si cu anmah chung nih khan an nunnak le hika US remnak bi hi rak risk ngam hna hlah seh law nihin nang le kei Khrihfa kan si ṭung lai lo u le nau hna. Cucu leiba kan ngei si si ko lo maw? Leiba kan ngei si. Cucaah cun keimah nih kaa uar bikmi cu US kan phak hi hei tuak law nanmah bu hi kan bochanmi nan si. Nan budget kum khat nan hmanmi hi daw 2 to 4 million hrawng hmang khomi nan si cu. 4 million, 2 million tam taktak khi si. Mission pakhat kan thla tu hi kum khat ah thong hnih te khi si ko. Nan mission upa pawl ka dawt tuk hna nak cu ka hong phak i a hmasa bik mi a ka dong mi han man si. Yan kung baka rawl an ka dang e. An ka timi cu siat thong missionary hin kawl khawh zat paoh kawl kanmah nih kan thlah dih lai ti si. Ka dawl hna nanmah rumro kan thlahter hna cun bu dang pawl nan ka ral sual lai. Cucaah cun pahnih pahnih tein kan thok lai ka ti tu panga kan phan. Nai kha India mi India lei ah mission field kan von za khan minung tampi tu thlah ding kan nei i atu ka chawn thiam rih hna lo panga ka pek hna lai ka ti. Mah cun pahra nan thlah lai nanmah hi. ZBC ca i Missionary pahra thlah cu hei tuak law thong 20 si cu kum khat ah. Cu ko lo mei? Thla khat ah thong khat le something te lawng si. Thla khat ah thong khat le zaruk hrawng lawng si. Nan member he thla khat ah fang khat cio nan ting lo cu. Mah tluk i Khrihfabu ṭhawng hna Bawipa nih USA a kan derhpiakmi cu a sunglawi ropui taktak. Nanmah bu lawng nan si lo cu mu. ICBC an um, CEBC an um, ka kip ah kan GS pa te bu te hna khuatelei mitlawmnak bu tampi kan um rih. Minung thong 30 le thong hnih bak kan um. Hei tu kala thlakhat ah minung pa fang khat tho usu law missionary hlei nga kan thlah khawh colh direct. Tuk cun Bawipa nih thlua kan chuah cu. Mah tikah Bawipa sunglawi tuk amah belte zeidah hau hi mission rian kan lim nak hnga ding caah hin kan tangka hlei hrawng hrang va pek kan huam caan hrawng i duak tiah caan va pek ta phun in cun lim ding kan si lo. Cucaah cun Laibu nih hin kan thlacamnak sang bik seh law te keimah nih ka hei ruah tawnmi cu nangmah le keimah hi ruang tampi ruangah kan hei tlai ngai i kan kal khawh ti lo zongah ZBC bak a ṭhangmi mino hna cu Khrih caah nung ding ka si ti hi pem cikcek hna seh law kal taktak hna seh law ra laimi kum 30 ah hin Laimi hi continent kip ah hin Bawipa caah nehnang a ngeimi si si ti he keimah nih cun ka duh bikmi si. Mino zong ka ti tawnmi hna cu nau le hna American nan um ahcun ca nan thiam bak ko lai, scientist zong nan si te ko lai, sibawi zong nan si te ko lai i thlapa zong nan kai taktak te ko lai. An kai taktak te ko lai kan nau le pawl hi mu. Hei tuak law nanmah kanmah pawl hi Kawlram ah computer kan thiam tuk lo cu. Keimah ka theih tawk ahcun Hakha i computer lopi computer cawng balmi cu keimah lawng ka si. He ka hen he koi hram zong um ko he thla hruai thiam tak mi si nih he. Anmah pawl kan rak um e kei cu vancung ah hin computer he ka tar e ka ciah cu. An nih pawl he zei thei lo khan bawlung an chuih i kei cu computer ka chiah. Mah ca ka tei hna nak si catial. Catial hi cu ka rang taktak khi si. Mah kong zong he chim lo nan kan theih lo ca khan van chim ko ning lo te. A caan caan cu ka rel manh lo cu ka tial mi he. Ka rang taktak khi si. Mah zeitin dah ka rak cawn ti cu computer lo pin ka cawng. AWERT ti ti hna ka chinh cu. Kha nan nih cu nan chinh bal lo cu nan thei lo. Ca khi fingering an ti mu. Mah kha chinh hnu lawng khan ran si cu catial khi. Mah lo cu mi kheuhpi hin phung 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 te kawlnak si cu. A caan caan cun hmuh lo a bawt khan tlaih tinak si. Kan nih kan nih mah kha a rak ciah lengmang mi pawl cu vur vur ta kal cu mu. Mah cu computer lo bak in khan computer rak cawngmi kan si tikah kan thiam lo ngai cu. Nan fale cu zoh hna law sianginn zong an kai hlan i kum khat kum hnih an si khin nan phone khi an vor dih hmeh lo le hmeh lo khi an va hmeh. Kan bu ah haiphai tar hna pahnih an um cu. San Antonio an um i ka vong tlawng hna thla ka cam piak hna. An khuaruah har tukmi pakhat an ka halmi cu sia thawng zeitin dik si ko hnga ruahnak kan hal tuah lai an ti. Zeidah an tu le pathum the an um ti cu. Mi kan tu le tete hi an chuah ka ten kanmah nih kan um hna an ti. An chuak an nu le an pa sushi an tuan i kanmah he bak cun kum thum chung cu kan um ko i an zohmi zong kan zoh ve, an eimi zong kan ei ve, an ihnak kan ih ve. An nih kum thum ah mirang holh le computer an thiam i kan nih nupa hi kan thiam kho bak lo e an ka ti cu. Ngakchia nih cartoon an zoh ah kan zoh ve, an ei ah kan ei ve ko nain mirang holh zong kan thiam bak lo, kan fal cu an thiam cang e. Ah ka pa ruahnak kan pe kho bak lo cucu. An thluak rang deuh si ko lai ka ti. US ah ummi iPad tongh thiam te hna hi hmaihngal tuk ding si lem lo, ram ṭhangcho an um ca khan si ko ko lo ma. Thlapa zong an kai taktak te ko la. Sihmanhsehlaw mino zong ka ti tawnmi hna cu nau le hna cathiam nan si dingmi cu ka duh bak. Kan bu le bang hin phung ka chimmi cu kei cu kan mino sinah hin kan bu mino hrimhrim high school drop lo ding, bachelor lawng si loin a tlawm bik master ngah ding. Master ngah hlan lo paoh sianginn kai ding ti te hna phung ka chim ko. Laimi ca kan thiam lo tuk tikah cathiam tampi kan herh. Sihmanhsehlaw kha mifim tampi chuah kha Bawipa nih a kan duhpiakmi donghnak hmuitinh si maw ti cun a si lem hlei lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan mino mifim vialte kha an fimthiamnak vialte kha thlarau chanhchuahnak ah hmang hna seh ti khi a si. Cu an hman khawhnak hnga ding ca cun tute hin timhlamh kan hau. Cucu the cost cu dah si lai. Nan dawt tukmi nan fale vialte hi a herh si ahcun Muslim ram ah kal in nunnak an pek zong khi thawngṭha caan hau taktak te ko lai. Kan bu cu ka cawnpiak na kan mino i kan tlangtar hin kan nih cu mi cu the Great Commission Youth Jesuh ca nungmi kan si lai ti khi si ka cawnpiak hna i mission kal kha an ta tho ngai cu. Mah cun nu le pa ka cawnpiak mi hna cu nan nih pawl hi cu zeitluk in dah nan pemh lo ti cun Laimi cu nan fale hmanh hi mission ah kal i tim hna selaw vok thai a thlauh phun nan si te ka hei chim sual ko cu ka tam ma cu pakhat nu kal hnik ko kal hnik i kal taktak tikah cun a nu le pa nih khan kanmah chung si hna kaw an sia rak rem tuk ti lo. Mah cu keimah khan ka chawnh cang cu. Ah, sia thawng na tunu cu ka kal lai ti si ko ko. Nangmah tal nih zeiti tal in ruahnak na pe kho hnga maw? Amah nih cun Africa kal bak a duh i thlauh le kan thlauh siang lo i a pa he kan nawlmi cu na pi le na pu an umnak Kawlram te tal na kal ko lo kan ti ti. Mah cu kan ti zan ah cun phung na chimmi kha kan lung hong chuak ko. Aze sia thawng chimmi kha pei kan phak kun hi kan ti. Nangmah duhnak paoh kal ko te kan ti ṭhan. Kan fale hi maw US i kanmah sin te i hnangam te an ummi nak nak hen hen thawngṭha ca an nunnak an pek an sunglawi deuh. Kan ready bak hau kanmah cha hrimhrim he. Innchungkhur khar zong kan ready hau. Nan fale cu nan daw hna maw? Daw eh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a sermi hna Pathian ta amah sunparnak ca a sermi hna an si caah nawl kan ngei kho hna lo. Bawipa nih a tinhpiakmi hna hmun ah khan kan hau. Cucu zei si? Hi rianṭuan cu a man fak bak i nunnak zong a herh ahcun pek khi a hau ko i innchungkhur khar zong khi kaltak a hau ko i chawva vialte hna khi hei kaltak dih khi a hau taktakmi rian bak hi a si ko. Cucaah cun zahan ka bia kha kir ning law ka nunnak caah hin Bawipa nih a duhmi zei hi dah si hnga? God will, what is God will for my life? Te thla kan cam tawn cu ka nunnak Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh. Cam hau lo bakin Bible na kan fianhmi cu na nunnak ca i Bawipa duhmi cu khuazakip in kal in thawngṭha chim i zultu tampi ser seh ti kha an duhmi si ko ee. Cucu Bible si. Khrih zultu ṭha sulaw zultu tampi chuahter ti khi Bawipa nih kan Khrihfabu ca zong ah duh, kanmah pumpak ca zong ah duh, nan innchungkhar khar ca zong ah duh. Tette khan bantuk kan bupa kong ka chim tawn. A dam lomi kan bupa kha um e. A dam lonak kha fah ngai caah khan amah nih tette khan mi sakaw live zong ka hei chim lengmang ko kanmah member zong si ko. A tawinak in cun a kal a pahnih ten rian ṭuan ti lo. Mah kha Kawlram ah khan ka tlung i biakinn sak ding um. Mah cu kan bu kha ahodah sa kho ding nan um lai maw? Dollar thong thum dih lai ti. Amah nih ka sak lai ti sa. Kal pahnih ṭha lomi nih cun mah member a dam lomi nih biakinn ka sak lai ti cu pastor kan si ko na har ngai cu. Ka nawl ah ka duah midang an tampi ho kan bu he nan nih chung hin a dam lio lo lio sa fawn ko. Midang nih tuah ko hna seh ka ti. A ka timi cu siathawng tangka thong thum bak tu hi kan ngei i mah pin hi tangka ka hmu ti lai ma hmu ti lai lo ti hi ka fiang bak lo ti. Bawipa ca ṭuan ka duh zongah ṭuan pek awk ka ngei ti lai maw ngei ti lai lo ti zong ka fiang lo. Pek caan hi ka ngei rih lai maw ngei lo ti zong ka fiang lo i cucaah cun a te chia bikmi ka kut cung um bak mi pe ko ning law a ti. Amah nih a duh tuk caah khan e pe ko kun ka ti a pek cu. Tawinak khan cun mah lio ah cun ho paoh nih hin ruahchannak ngei ti lomi a kan ruah ko kha. Ruah lo pi ah tawinak cun a kal an hlut a dam. An sushi dawr zong ṭuan kho ti lo cu. An nu lawng nih an dawr nih le ṭha an nu lawng nih ṭuan tik a tei ti lo. Te an buai tuk. Tawinak cun a dam me tu he Dallas an hong i ṭhial. Bawipa nih sushi dawr ṭha pi pek ṭhan hna. A zarh khat ah hin thong sawm di hrawng hmu rua ka ti. A dam tak ka si. Biakinn kan sa i atu he a ting nawn in biakinn saknak zongah thazaang an chuah. Atu ka ruah ṭhan mi cu Bawipa nih hin an zumh ngam zat cio rak hman ko hna he ti kha fiang tein ka theih. An zumh ngam zat cio kha Bawipa nih hman ko hna. Cucaah cun hei pemhmi kei zong thazaang ka pek tukmi cu siathawng ka nunnak hi pehzulh in Pathian ca hin a va nung kho ti te hnga maw nung ti te kho hnga lo ti ka thei lem lo i kei hoi na cu ka dam ti lo caan tangka hi ka hmu ti te lai ma hmu lai lo ka thei ti lo i atu bak i ka ngeihmi te hi Bawipa ca in pe ko ning. Cucu cu nak i pemh deuh cu um lai lo dah ka ti. Cucaah cun Taluk nih an timi cu thingkung cinnak ding ca caan ṭha bikmi cu a luancia kum 20 kha si an ti cu. A luancia kum 20 khan rak cing ulaw nihin hin nan ei cang hnga an ti. Mah tikah thingkung cinnak a ṭha bikmi a pahnihnak cu nihin si an ti. Ni na cing ulaw a ra laimi kum 20 nan ei lai. Bawipa ca nung ding ah hin cun a luan cia kum 20 kha ṭha bik i nihin ah cun theipar tampi tlai cang hnga. Kan rak nun lo sual si zong ah hitin nihin hi a ṭha bik. Zeicaah thaizing na nunnak zei lawh lai kan hngal lo. Nihin thaizing hin tangka zong na hlu kho ti lai ma hlu kho ti lai lo kan thei lo. Thaizing hi Bawipa rian ṭuannak ding caah nunnak na ngei rih lai maw ngei rih lo kan thei lo. Nan innchungkhar kha zong hi tu ning tein nan tluang peng lai ma tluang peng lai lo kan thei lo. Caan sunglawi na ngeihmi caan ṭha bik cu Bawipa ca i nunnak ding caah caan ṭha bik cu atu caan bak hi si ko. Caan bak hi si ko. Cucaah cun Bawipa nih na nunnak ca zeidah duh bik? The Great Commission mission caah nung ko seh ti he aan duh bik mi si. Caah kan nunnak a biapi bik cu thla kan cam ṭheo tawnmi cu ti David David Plus nih What do you want me to do? Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh tiah mitthli he thla kan cam tawn ee. David Plus nih cun mitthli he thlacam hau loin sernak tuanbia kan zoh i Bible kan rel tikah a fiang komi cu minung cu Pathian nih mi kip sinah kal in thawngṭha chim i Pathian sunparnak pe hna seh ti khi Bawipa nih a duhmi si ko ee. Cu ruah te cun a kan ser ko ee. Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh te thlacam len ding si lo ee. A kan ser hrimhrim in khan amah sunparnak caah a kan ser ciami kan si. Zeitindah sunparnak cu kan pek lai? A kan fialmi rianṭuannak khan pei cu sunparnak peknak rian cu kan tlamtlinh lai cu ti khi si. Cucaah cun David Platt bia ka hlan lai tuzan he bro kan duhmi hna cu Bawipa ka nunnak ah zeidah tuah seh ti ka duh tiah thlacam ti hlah. A fiang cia si. Bawipa sunparnak ca nung seh te Bawipa nih an duh an sermi na si. Mah kha kan duh sasai lo ca khan zeidah tuah seh ti na ka duh tiah thil dang tal a kan chim phum hnga ma te kan halmi si cu ma khe. A fiang ko mi nih cun hal len ding si lo. Fiang cia pei si ko cu si ko lo maw? Cucaah cun God will for your life is na nunnak i Bawipa duhmi cu fulfilling the Great Commission. Mission rian lim hi si ko. God will for your life is making disciple. Na nunnak hi Bawipa nih a duhmi cu zultu tampi ser khi si ko. Cutan khua ka ruat tawn cu chat chairman ṭuan ding lo zeidah ka tuah hnga? Nubu chairman ṭuan ding lo zeidah ka tuah hnga? Mino chairman ṭuan ding lo zeidah ka tuah hnga? A tuah ding tam tuk um i buaipi ding zong tam tuk um pi nain ka tuah hmasa bik dingmi cu ka pawngkam mi ummi vialte zultu ṭha na chuah khawh nakhnga ding rian kha kaa seh chih bik ko lai ti kha mah Bible bia ding hin ka pemhmi si. Nanmah zong cu kan sawm hna. Chairman ṭha timi hi zeitindah kan tah te lai ti si ahcun Pu Biak cung ah chairman a ṭuan chungah ZBC in minung zeizat dah Khrih zultu taktak an chuak ti kha a donghnak ke kan i tahnak taktak cu si te ko lai. Pu Biak Cung cu rian ṭuan lio ah ṭhutdan a yawng zeizat dah an thlen ti kha si lem lai lo. Biakinn zeizong dah an thuh ngakchia building an chap kho maw chap kho lo ti kha si lem lai lo. ZBC min zumtu member pa zeizat dah zultu taktak an chuak ti kha si te ko lai. Alo ma? Cucaah a ruang cu God will for our life is is making disciple. Khrih zultu ser kha si ko. Nau hna the Great Commission hi a na ṭuan ahcun ṭha ti ruahnak pekmi khi si loin zahan zong ka chimmi na ṭuan lai te Bawipa nih command a kan pekmi si caah hin ṭuan lo kan um kho lo. Ṭuan lo kan um kho lo. Ca cun nanmah chung zong i thawh ko, nangmah pumpak zong i thawh ko. Nan church hrimhrim hi nanmah church hi US ah hin mission rian kan ti ko lai cu ti. Hi bantuk rian ṭha ṭuan bik nan si lai dah tiah ka ruah. Keimah ka theih tawk ah maw. Cu kaan upat bak hna. Cucu hi nak zong hin nan ṭuan deuh ding zong kha keimah nan hek hei in duh ko hna. Zeicah ZBC a dirhtu Khrih si a tinhmi cu cu rian ṭuan ding ah cun a tit ko cu Bawipa nih hin hi nak hin ṭuan kho tuk rik dih khin nan si. Kan bu ka chimmi kan chimh hna si ahcun ZBC cu nanmah lawng bak hi mission zahnih thlah kho dingmi nan si. Nanmah bu hi nan ngamh le ngamh lo lawng si. Siathla hi a ral ṭha bak ka ti nan mah zawn cun keimah tlung cu ngamh rua lo te ka ruah ko he. Hei tuah ko law ZBC cu minung zahnih thlah u law kum khat ah tingli nan dih ko cu. Kum khat ah tingli cu dollar dollar tingli maw? Nan nan cheuhra cheukhat ting 20 si. Tingli kha hei hlu law zei ngai pi kha an ṭhih hna lai lo. Cun a rummi chungkhar nan tam tuk cu. Chungkhar pawl nih pakhat cio hei tlaih law chungkhar nih zakhat nan thlah lai i Khrihfabu nih ting hnih si lai i nan bu hi mission zahnih thlah kho tuk dingmi nan si. Cucaah cun atu a ra laimi thla EC han rak ceih colh u. Nan agenda siseh. Sia thla um hlah kom cu ral ṭha nawn ka van chim um ahcun ka ṭih ngai cu. Kai hi atu le lak he a ka sik cu. A thang ka van chiat ta lai a pulpit cian mu. Mino director ka ṭuan lio covid lio kha kan nih cu kum khat a vei thum lawng program kan nei cu. Worship camp, youth camp, leadership camp kan ngei. Ma cu aa thawh riangmang e kum khat ah EC meeting emergency au e vei nga kan au ai. Kai report pek awk ka nei lo cu. Yan na pek bal lo ka te pek awk ka ngei lo ka te. Ani cu cian bak cu. Mino department nih report pek awk nan ngeih lo cun kan phiat ko lai ta a ka ti. Mino department hi kan phiat ko lai ta a ka ti. A sia thla phiat hlah. Meeting tu vei tam tuk kan tuahpi hlah. Report pek hi kum khat vei khat bak za ka Chim duhmi cu ZBC Bawipa nih thlua an pek hna i hinak let hra in sunparnak caah santlai ding nan si ko rih. Chungkhar zong an cu ṭhiamṭhiam. Kanmah bu zong khi atu zong hi live in zoh ve hna so ṭha ko lai. Ka kalnak pawh an thang ka chiat hna. Kan bu khi missionary zahnih thlah u selaw a zeihmanh poi lo dingmi bu kan si ve ko. Mah cu kan voh lengmang in tu khi pahra kan thlah cu. Ya ka dawh le nan voh lengmang ee. A cu cu mission thlah cu nan mah nan nan bank zong kan hong zuk lo. ENM nih khan an kawl i kum khat ah thong 30 hrawng an hmuh ko cu. Kan nih bu khi kan cheuhra cheukhat i zakhat ah fangriat khi 8% hi mission ca kan hman lai kan ti chap rih. Mah nu kum khat hrawng ah ting khat hrawng kan nei ko cu. Ting khat cu zei ceih lengmang hau lo khin 50 thlah usulaw e si si ki si ko. Sushi tuah mi chungkhar khar he ka ruahnak ah zarh khat bak i income thong 30 hrawng ngeimi he member inn 15 hrawng kan ngeih hna cu. Mah tikah kanmah bu nih thawh nan duh lo hmanh ah hi hna pawl hi chim hna usulaw pahnih cio tal can thlah ko lai e. Cucaah cun hruaitu kan rian zong hi zeidah rak si ve ti si ahcun kan member hna thilti khawhnak chuahter i sunparnak rian ṭuanpi hna hi hruaitu rian ah hin rak pi ngai ngai mi rak si. Cucu nanmah bu si ca ti khan ka chimnak si. CBC USA rampi hrimhrim hi keimah director ka si hlan khi cu kaa porhlaw ngai ve cu a kan nih cu miza kan si. Laimi ahcun bochan bikmi bu kan si ti ka rak i porhlaw ngai ve ka lungchung tein ka ka cun ka chim lo. Nan mission khong department khong ṭuan taktak i pei mission budget pei Lahkhah i kan hmanmi khi kum khat ah hin dollar ting thum hrawng lawng rak si cu. Nan bu nih hin ṭuan taktak law CBCUSA nak in ṭhawng deuh dingmi nan si cu. Cucaah cun aw kan rak ṭuan taktak lo. Cucaah cun thazaang kan chuah deuh hau. Pennak rian hi Bawipa nih a kan fialmi si ti kha nolh ṭhan ka duh. E lan ko ning law. Caah cun u le nau hna, Zultu amah a zummi tampi chuahter hi kan um chan a si ko i hihi na ṭuan ahcun a ṭha timi zong si lo i ṭuan hrimhrim dingah Bawipa nih command a kan pekmi si i cu mission rian timi cu mi vialte Khrih zultu i an can khawh nakhnga kha a si ko i cucu zultu zeitindah kan ser hna lai ti si ahcun going kan kal a hau. Kal lo in cun a zei zultu hrimhrim aa ser kho lai lo. A um ciami tu kan thlau hna lai. Kal hau. Pahnihnak ah preaching. Biadang tampi chim hau lo. Bawipa na kan fialmi Pathian bia bak kha chim a hau e. Baptizing tipil kan pek hna i training anmah zong kha midang chim khotu hnga ding ca i training kan i pek dingmi kha ulnau hna kan rian ngan bik a si ko. Cucaah cun kalnak le chimnak le tipil peknak le cawnpiaknak in mission rian hi kan lim lai. Johan zongah a kan timi cu zei si? Johan chung zong kan hmuhmi cu hi The Great Commission kan timi hi zei si? Tim ciammam tein ṭuan dingmi rian. Lo maw? Pa Jesuh nih timi cu ka pa nih a ka thlah bantukin ti cu mu ka pa nih a ka thlah bantukin nannih zong kha tin kan thlah ve hna ti cu. A pa nih cun zei tuah dah thlah? Thlarau tlau chanchuah ding a thlah cu. Cu bantuk cun zumtu vialte Jesuh nih vawlei zeitindah kan thlah ve? Thlarau tlau chanchuah dingah thlahmi kan si ve. Cucaah cun hi The Great Commission kan timi hi a donghnak taktak ahcun zumhtlak tein kan ṭuan cun zahan zong ka chimmi church planting timi Khrihfabu tampi a va karhter tawn. Khua kha i ruahmi cu Carson siangbawi nu nih hi mi hna sin ah hin cu kan um kho bal lai lo ti a ṭah zan ah khan Carson siangbawipa zong nih khan zei ngai kha rak thei ve lem lai lo e. Carson siangbawipa tu cu pa si ca kha ai khua dei caan um te ko lai ti te kha chim khawh a zumhnak si ka ti kha kha a dei taktak. Carson siangbawi nu le siangbawi pa nih biatak tein an i peknak nih nihin ahcun Indianapolis hmanh ah a ngan bikmi Khrihfabu tlangtlang pathum hna hi Carson siangbawi nu te Hakha an phak le um te lai te an ruat theng men lai lo cu. Zo law Columbus Junction khi Carson siangbawi pa te khi khua khi va kal law mi point pakhat lawng bak do um a khuate ning hmanh zaang fak ngan khi khua te khin an kan rat hnawh. Atu cu Carson siangbawi pa te an rak i pumhnak Khrihfabu nak i let hra ngan deuhmi ZBC hna dawkaw Indianapolis a bawipa nih a derh hor ko cu. Cucaah lungthin tak tein an ṭuannak nih hi chuahtermi si. Cun kanmah zong hi nihin ni kan tuh zat hi hmailei kan zun te ko lai. Cucaah cun Pathian nih hin what does God expect? Pathian nih hin amah a zummi pawl kan nunnak in hin zeitin in hi rian hi lim hna seh ti kha a kan duh kan ti si ahcun hmun zakip ah kal in by planting churches Khrihfabu tampi dirhnak in tlamtlinh hna seh ti a kan duhmi si. Mah caah cun khua ka ruah tawnmi cu pumpak zong mission pakhat te khin nan hei bawmh khawh ko lai. Cun zeisi mission a ṭuanmi hna group sin zong ah khin zeimawzat zeimawzat te khi nan va tel kho ko lai. A ṭha dih ko. Sinain a ṭha bikmi cu bupipi in mission rian kan ṭuan ah hin a donghnak i Khrihfabu va dir tiang ca ruah ahcun a ṭha bik lengmang ko. Cacun Southern Baptist nih a naupi mi cu cooperation an ti. Tahchunhnak ah zakhat a ngeimi minung pakhat nih zakhat man te kha nangmah tein Africa i rian na va ṭuanmi nakin cun zakhat a ngeimi minung zakhat hmunkhat ah nan ṭuanṭi i thong hra in Africa rian nan ṭuan khan hmual ngei deuh an ti. Cucaah cun hi Lai Khrihfabu pawl zong hi chungkhat in kan si ah, pumpang kan si ah, Khrihfabu in kan si ah, cooperation hmunkhat ah ramkip ah mission rian kan ṭuan dingmi hi hmailei Chin tuanbia kan run rel tikah hmual a ngei bikmi si ko lai ti he ka ruat. Nai zong kha CBCUSA hruaitu pawl le Falam lei hruaitu pawl CBA ne pawl kan tong i dah kan tuah ṭi hnga ti kha phunphun kha kan pal nih khan ceih i kei kei zong kha pakhat te hei chim ve mi cu Hakha CBCNA le CBC USA hi kanmah tein kan um veve ko caah hin va chawnh lengmang zong hi a herh tuk nak zong um lo ko men lai zeicah ti cun kan nupi le he man hin kan i chawn tuk lo USA mah caah cun miphun khat kan si i vawlei ah hin santlai ti ko sih ti kan duh si ahcun mission rian kan ṭuan ṭi hau. Rian ṭuan ṭi lo cun va chawnh lengmang zong cu hau lo cu si ko lo ma. Cucaah cun CBCUSA le CBNA hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hmang in thlarau kan kawl ṭi si si ahcun nanmah kanmah chan lawng si lo next generation hna cun hmunkhat bak ah um ṭi in sunparnak rian hi an ṭuan ṭi te ko lai ti kha ka hei ruat. Cucu ka zumh taktakmi zong si fawn. Zeicaah church planting tuahnak ding caah hin Khrihfabu pakhat sawsawh chungkhar pakhat sawhsawh ca cu a har ngaingai. Kan zapi te kan ṭuanṭinak in khan a chuak tawnmi si ti kha chim ka duh. Cucun donghnak ah The Great Commission ah hin hi rian hi a har bak nain mission rian a har bak nakin Bawipa nih biakamh loin a kan a kan ṭuanter lo. Bia a kan kamhmi um cucu zei dah si? Nan sinah zungzal in ka um lai. Ṭih hlah u. Nan sinah zungzal in ka um lai. Nawlngeihnak vialte pek ka si cang. Cucaah cun hi rian kan ṭuan tikah Khrih ṭhawnnak i put in amah umpinak hi kan ṭuanmi rian si. Cucaah cun kannih rian cu kha a ṭhawnnak bochan in a kan a kan kamhmi amah umpinak bochan in ṭuan ding kha kan si ko. I thlanglei Laitlang ah a kalmi mission a kalmi kan naupa pakhat nih a timi cu voikhat cu mission field ah ka vong kal i luhnak nawl an ka pe lo ti an ka pe lo i khualeng ah ka it tlawmpal ah cun an zaang ka fak i a lut ko seh an hei ti an ka luh ti phung tu cun na chim lai lo an ka ti voikhat cu mizaw um ti cu mizaw um i an ka timi cu mah mizaw hi thla na camh lai i a dam bak ahcun kan khua na um lai i phung zong kan chim lai an ka ti te ani kha Hakha an kalmi su ko zei Hakha cu nan theih ko Hakha Baptist cu kei hna hi Bible siang ka dih tiang hi dok rawl ul loin daw sa te hla ka hruai zungzal ko cu zarh khat chuak ko daw sa zarh hnih chuak ko daw sa zungzal si ko cu tikah Hakha ka thangchiat bia si lo Rawl ul hmanh i thlacam bal set lomi thla va cam piak i mizaw dam ding kha cu amah a ka chimhnak ah ka zum bak lo ti amah zong nih kan maw ka loh cang ko ṭung hi a dam bal lai lo ti amah nih ka cam hlan ka ruah ti. Zum lo tu nih an zumh deuh. Khrihfa nih thlacam cu a dam tawn timi kha an zumh ti. Keimah nih cun dam bal lai lo ti ka ruat ti. Sinain thin thla ka cam ti. Ani u thawng te ko u thawng hman ning tein kan chim. Hakha i thla ka cam tlawn tluk hman ka cam lo ti. Ka mit ka chinh kan hor hna khan thal ka an hmang ti cu. Bawipa thla ka cam piak lio hna hin tan bo hna an ka tuk lai ti ka phang ti cu. A hman tak cu mi khi kan nih ZBC hna i i pum ahcun tan bo an kan tuk lai ti phan a um lo cu mission field cun thinphang si tak cu. Tin thla ka cam te. Ah Bawipa hi hmun ka rat mi hi keimah hmunhma khuar ding zongah si lo. Hi hna thlarau tlau chanchuah dingah kal u na kan ti ca zeihmanh ka hngalh mi um lo nain ka ra. Cucaah cun anmah nih himi hi a dam si ahcun thawngṭha na kan chimh lai ti an ti ko caah hin nangmah nih hin hi hmun ah hin thawngṭha chim ko seh ti na ka duh si ahcun damter te thla ka cam te. Rang tatang ka cam amen ka ti te. U thawng ih lai thla ka cam tluk man ka cam hi ka zum lo ti cu. Sinain mission field ahcun Bawipa a phuang i a dam bak te. A dam mi dawm cu an umter re tu he an khua ning ping Khrihfa an si cu. Cucaah cun khai ruahmi cu nawlngeihnak vialte hi pek ka si cang Jesuh nih ti cu mu. Nawlngeihnak vialte pek ka si cang kal u law chim u law zultu ser u. Nan thinphang hlah u ti keimah nih zungzal in kaan umpi hna lai. Cucaah nu le nau hna kanmah ṭhawnnak rit in hin khoika hmanh ah kal kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw Khrih ṭhawnnak bochan in khoika paoh ah kal khomi kan si fawn. Cucu Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi hman thiam zuam ko hna usih. Bawipa nih kaan umpi zungzal hna lai. Remember, a zungzal ten nan sinah ka um lai kan timi hi philh hlah usih law. Kan nunnak ah hin biafang pakhat hrelh sual lo ding ah ka van nolh ta lai. Hi The Great Commission hi kan nunnak a kan ṭemṭawn bikmi, kan i buaipi bikmi, kan nunnak a um lo bikmi si loin a kan uktu siseh ti he Bawipa nih a duh hi rian hi. Kan Khrihfabu zong hin hin ṭemṭawn selaw cawl thiam lo bak hin thlarau tlau chanchuahnak rian hi a ngal hna hi ṭem selaw a thazaang vialte hi hi caan mang seh ti kha Bawipa nih a duhmi si u le nau hna. Cucaah cun Pathian le a sunparnak hi kan nunnak ah biapi bik ah kan chiah dingmi a si ko. Zeicaah Bible Isaiah 43 a hme pasarih nih timi cu hi Lai miphun hi keimah nih ka sermi hna an si i keimah sunparnak caah ka ser hna ti. Hme deuh kan von chim si hi Zophei Baptist Church member vialte hi keimah nih ka sermi hna keimah ta keimah sunparnak petu dingah ka ser hna ti khi si. Cucaah cun sunparnak caah sermi hna Pathian fa mi mi fa hna nih kan nunnak biapi kan chiah dingmi cu a bik bik i kan chiah dingmi cu Pathian le Pathian sunparnak ca kha si ding si ko. Hitin dah siri Fart Korin kot khat dai le ruk 24 te hna Salm 96 pathum pasih pariat te hna kan rel tikah kannih cu Pathian sunparnak langhtertu dingah sermi kan si. Van nih khin zeiti kha Bible nih van nih sermi thil vialte nih zeiti Pathian sunparnak kha an langhter ko. Jesuh nih nan Pathian nih zeiti nanmah hi nan au lo ahcun lungtekep zong ka auter ko lai ti cu. Lo maw? Bawipa nih a za cang ti cun lafa te hna te kha an au salam ko cu. Langak te hna an cawl salam ko cu. Cucaah cun kannih Bawipa nih amah muicuang an sermi hna thawngṭha Pathian lianngannak thanh dik bak ah sermi hna nih hin Bawipa caah biapi bik in kan nun ding si ko. Zeicaah cu Pathian lianngannak thanh ding bak ahcun kannih cu ser kan si. Korin kuat khat dal hra thum khat te hna kan rel tikah zeitin si? Zei kan tuahmi paoh nih hin Bawipa sunparnak lei khi a hoih ding si ko. Kan suingun chawva kan hmannak siseh, bia kan chimmi siseh, kan ṭhut kan dirnak, biapi kan chiahmi vialte, kan innchungkhar kar khua kan khanmi vialte zong khi Pathian sunparnak lei khi an sawh dih ding khi si ko ee. Zeicah vawlei han caan sau kan nung lai lo u le nau hna. Keimah hmanh nih voikhat cu Australia ka kal ka kum an ka hal cu. Kei he ka holh ka bia fai tuk caah khan tarnu nih a ka zoh a ka zoh kum zeizat dah na si a ti ka kum ka chimh ca. Mah tikah cun Ah, mino nih na bia fai tuk ṭung a ka ti. Na kum cu na no ti ṭung lo a ka ti cu amah lila nih cun. Mah cu lawng cun pei tarnu nih na no ti ṭung lo a ka ti cun pei ka tar ka theih cu. Atu hi kum 40 ka lonh ne kum 40 cung hi cu Mirang nih the beginning of the end an ti cu. Chan donghnak aa thoknak ti si. Mei kum 20 tiang khi kum 20 tiang cu chan khatnak si cu kum 20 i 40 kar khi chan hnihnak 40 bak in khin cun chan donghnak aa thoknak si. Atu hi the beginning of the end a kum cu. Khua ka ruat ṭhan ah zia keimah bantuk hmanh hi ni zan ti ni ah ra phungchim ka thok ka ti tu he dong deng ko cang hi ta. Nanmah zong nan si cio ko cu. Nan dong deu cio cang. Chungkhar hna piangpai non non van um he zei lo kar te khi si ko la. Tawi ko la. Tikah ka lom tukmi ka nolh ta ṭhan hmanh lai. Lairam i sifak ram kan rak si ruangah mission thlah kho lo dingmi chungkhar kha kanmah thiam ruangah kanmah ṭhawn ruangah kan fim tuk ruangah si loin mission thlah kho dingin tangka man fah taktak nak ram ah Bawipa nih rak kan chiah i dollar bak thlakhat i thong hnih thong thum hmumi kan si cu khuaruahhar taktak si. Thlakhat na hmuhmi tangka bak nih na missionary kum khat pakhat minung pakhat kum khat bak cawn kho cu thlakhat na income nih Lai lei ahcun thlakhat na income nih cun ka dual hna nan inn chungkhur khar cang hmanh caw kho lo pi ko lo maw? Keimah Hakha boda song a ca ka rak chim cu boda song ca ka chimnak zong an zo phei holh zong ka thiam phah har man nak rak chim e siapo in rai lang ka sia an ka ti zungzal le inn tang ka tum lai ti rak si kha ma cun ka theih cu thiam tuk zo phei an ka ruah cu caan caan cun tu tu ka chim lo nak sau cang ko ka philh pah cang. Hakha song um lio ah hin ka pa he thlakhat ah thong hra hmu. Keimah hi thlakhat ah ting khat le 20 ka hmu. Ka pa kum khat lah kha bak ka hmu. Ka nau le pathum ka cawm hna ti ei awk kan ngei bal lo. Cu khua ka ruah mi cu zei unau pakua kan si cu zeitin ka pa nih thong hra na kan cawm khawh khua ka ruat. Kei ting khat le 20 ka cawm khawh tung hna lo zeitin dah thong hra na kan cawm khawh hnga ka pa hi camh thiam mi si ko lai ta ka rak ruat. Bawipa nih hin cawm kho lo fangte khin ka nung men khin kan kan rak um cu Lairam ah hin maw. Ma cu hna cu dawkaw ka pa fale vialte cu tu hi US ah minung panga kan kan phan ciammam e thlakhat ah thong thum cu hei tuak law kan zapi te hmuh me he thlakhat ah thong hlei nga si cu. Cucu ca kan cawn ruang zong ah si lo, kan hei i dawh tuk ruang zong si lo, kan ngo tuk ruang zong si lo, holh kan thiam tuk ruang si lo, Bawipa nih khin a kan cawi top ko he. A kan cawi kan a kan chiah top ko. Cucu nan Khrihfabu tlangtar ka van uar tuknak cu thluachuah rel thiam a si ti si ko lo mei. Cu kan thluachuah cu Bawipa sunparnak caah sermi kan si i kan sifah lio hmanh ah tam sunparnak kan pek khawh lo ah ah cucu US vawlei cung ah sang bik nak ram kan um cang i vawlei cung i sang bik mi tangka kan tlaih cang lawng si loin thlakhat ah dollar thong hnih leng hmu cang mi miphun kan si hnu ah hin cun kan thluachuah rel in Bawipa hi pei caan sa a si hi tiin kan ngeih mi caan vialte hmanh hi u le nau hna i zuam cio ko seh. Cucaah Korin kuat khat dal hra thum khat te hna kan rel tik kan hmuhmi cu nan tuahmi thil vialte nih hin Pathian sunparnak pe ko seh ti khi si. Cucaah cun we must reflect his glory. Reflect kan timi cu tahchunhnak ah ni ceu i thlalang kan hun ceuh cun a kir a kan ceuh ṭhan cu si ko lo mei. Cucaah cun Pathian sunparnak nih a ceuhmi fale kan si caah hin kan nih kan nunnak nih cun vawlei ah hin Pathian sunparnak kha kap ṭhan ko seh ti khi si. Mah sunparnak caah kan nunnak hi vawlei nih ah lang hlah seh. Bawipa sunparnak a ceuhmi kan si caah zumtu fale vialte cu vawlei hi sunparnak in ceuh ko usih. Cu Bawipa fialmi si. Cu lawng si lo, our salvation kan khamhnak hi zei si hmuitinh kan nunnak le a kan khamh chan zong si Bawipa nih hmuitinh a ngeih. Cu zei ah amah nih sunparnak a co i amah nih lianhngannak thangṭhatnak co khawhnak hnga ding ca i a kan khamh khi si. E Korin kuat hnih dal nga cang hlei nga khi ka duh tuk e Korin kuat hnih dal nga cang hlei nga. Hitin na ti Jesuh Khrih vailam cung i a thih chan cu mi vialte nih hin anmah ca lawng ah nung lengmang ti loin an caah a thi i a tho ṭhanmi Khrih ca an nun khawhnak hnga ding ca a si. Bawipa nih a kan khamh hrimhrim hi van kainak ca tiang lawng si lo u le nau hna. Bawipa nih a kan khamh hrimhrim hi vawlei ah hin kanmah ca lawng ah nung lengmang ti loin kan ca thi tho ṭhanmi pa ca i kan nun khawh nak hnga ding ca khen a si. Cucaah ulanau hna kan thlacamnak kan nunnak kan hmuitinhmi vialte he dihlak te hin hei si kan nunnak in Bawipa sunparnak a langh khawhnak hnga ding ca hi thla kan cam ding a si. A zuam zong kan i zuam ding si. Cucu zeicah kan ti si ahcun kan nunnak dihlak i aa tinhmi Bawipa nih kan nunnak dihlak a ser a cawm a zohkhenh tikah aa tinhmi cu zei si amah sunparnak ca a si ko. Amah sunparnak ca a si ko. Cucaah cun ZBC Khrihfabu pi zong hi Bawipa nih thluachuah i minung tampi ka hin Laimi a kan pumh i tangka tampi tho khomi pastor ṭha ṭha hruaitu ṭha ṭha an chiah hna hi kan miphun thluachuah taktak si. Cu kan miphun thluachuah zong cu miphun porhlawtnak ding ca si loin zeidah si? Bawipa sunparnak ding ca si u le nau hna. Cucu kan nunchan a si. Kan umchan zong a si fawn. Kan nunnak ah hin kan dihlak te kan nunnak ah hin biafunnak ah Jesuh Khrih zultu tampi an chuah khawh nakhnga hi kan nunchan a si ti hi fiang ko seh. Hi rianṭuan hi zumtu vialte kan nunnak i Pathian duhmi a si. Ṭuan hna seh tiah a kan duhpiakmi a si. Cun hi khuazakip ah kal thawngṭha chim la zultu ser hna u timi hi duh ah ṭuan duh ah ṭuan lo phun si loin Bawipa nih nawl a kan pekmi command bak si caah obey nawl ngeihnak nawl lawnglawng kan nei. Ai um ko seh tinak nawl kan nei lo. Zeicah kan ral Bawipa Jesuh Khrih nih ṭuan u tiah a kan timi si caah ṭuan loin kan um kho lo. Cu rian cu zeitindah kan lim lai? By going kalnak le preaching thawngṭha chimnak le baptizing tipil peknak le midang kha kha rian ṭuan ve ding i training i peknak kan si. Cu rian kan ṭuan taktak nih cun nak nih cun zei theipar dah chuahpi te lai? Vawlei cung mi vialte hna nun ah hin Khrihfabu a dir dih te lai i vawlei mi vialte nih hin Jesuh cu ka bawi a si an ti te lai. Cucu a donghnak taktak hi a vaa tinhmi a si. Cucaah cun question nan ṭin u selaw pakhatnak ah na nunnak i Pathian duhmi duhnak ngan bik hi kal in thawngṭha chim i zultu ser tipil pek i nan innchungkhar kar in siseh nan pawngkam vialte kha kha rian kha an i nunpi nakhnga cawnpiak si ti he na ruat bal maw? Bawipa nih an duhpiak mi si. Cun thlarau tlaumi hna sinah hin kal in thawngṭha na chim bal maw? Pakhat ti tal chim bal maw? Zeitik ah dah na rak chim? Cun atu nakin hin tam deuh kan kal khawh nak hnga ding caah zeidah kan tuah khawhmi um ruat tuah hna usih. Vei lo nemh nih ca an ṭialmi cu mission ah hin mi vialte kan i tel kho ko an ti. Pakhatnak go nangmah kal. Pahnihnak a kal thiam lo ding in na dirhmun um sual si cun give thawhlawm tho a ti. Thawhlawm zong na thawh khawh lo kal zong kal kho lo hna hoi na na si sual cun pray thlacam a ti. Pathian fale paoh hi mission rian ah kan i tel kho dih ti. Kan pum in kan kal lai, kan kal khawh lo le thla zei si thawhlawm kan tho lai, kan thawh khawh lo le thla kan cam lai. Cucaah kal kho lomi thlacam hna hi mission rian ah biapi bik rak si cu. Cucaah cun zeitin in dah ṭha deuh in Pathian sunparnak rian kan ṭuan lai. Tahchunhnak ah zeitik dah a donghnak thlarau tlau sinah zum lotu sinah phung na chim si ruat ṭhan tuah. Nangmah pumpak te ruat hmanh. A zum bak lomi nu, a zum lo bakmi pa zeitik dah a donghnak phung na chimh si? Solomon thlarau tlau taktak face to face bak in na ṭhu i khamhnak thawngṭha na chimh zeidah donghnak si? Sau lai ca kha kha nanmah tein hal chun ko maw? Cu tikah are you willing? Na lungtling taktak hnga maw? Na comfort zone Bawipa nih a kan fialmi rian hi a tlin taktak nak hnga khuazakip ah kal in thawngṭha chim i mi vialte zultu sernak rian ṭuan ding ah hin atu ah na si a rem tukmi America rampi le nan innchungkhar khar khuasak tintuknak vialte hi kal takin Pathian sunparnak caah hin chuak dingah nan i ready taktak hnga maw? Ati. Nan i ready taktak hnga maw? Are you willing? Lungtho tein nan cohlang taktak lai maw? Na nunnak tangmi vialte hi hi Pathian fialmi rian tlamtlinhnak ding caah hin commitment na pe siang lai maw? Cucaah cun u le nau hna tuzan biadonghnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih vawlei a ser tikah hin amah sunparnak ca sermi si. Sualnak ruangah tlu. Mah tikah cun Jesuh na kan cawk ṭhan. Cu Jesuh a pemhmi vialte cu mah duhmi tuah tu tuah tu tuah i thih hnga i ka piang thar cang te van kai rumro bawh i Indiana hnangam tein to hi si lo. Kan nunnak kan suingun kan chawva kan thiammi kan pahrang dihlak hi mi vialte nih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah kal chim tipil pek zultu ser khat khat mi an va tuah ve khawh nakhnga ding caah cawnpiaknak tuah dingah Bawipa nih hman ding a kan fialmi kan si. ZPC Khrihfabu dirhtu zong Pathian a si i zeiruang dah dirh kan ti si ahcun mission rian ṭuan ding a si. Nanmah innchungkhar khar sertu zong Pathian si. Zeiruang dah nan innchungkhar khar kha an ser hna, thluachuah an pek hna, an nunter hna ti si ahcun mission rian ṭuan ding a si. Nangmah pumpak zong Bawipa nih mission rian ṭuan dingah an sermi na si. Cucu kan nunchan bak si. Cu nun cu i nunpi ko hna usih ti kha sau taktak in ka vun in sawm hna. Bawipa nih thluachuah ko seh. Alawm. Hallelujah. Bawipa nih sungpa na co ko seh. A fapa zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Ka hi a thong thang pakhat ka van duhmi cu pung pung dih in nutung patung vialte kha hla kan cong hna lai tiah an i ti hna. Te kha hohmanh hla cong loin kan um lai lo an ti. Tu hi kan zapi te dian hau selaw a donghnak hla te ka hla hruaitu nih kan hruai selaw pastor thluachuah pena in kan dong te hna lai. Ngah lai ma? A khi lo kan ngah lai ma? A khi khi ning ten ve cu tum ko e kan e zong kan tum ko ko. Ramlakpi ah Pathian bia lomi tampi thlarau rel cawk lo kha an tlau lan lai. Hodah kal lai? Khamnak kong kha chim awkah Jesuh zoh in harnak kha ruat loin nawlngeihnak a. Tuzan a tlangthiang ah Thlathiang in, thlacamnak in, chawva in, thawngṭha biatak in, thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh. Amen.